ʻoku ou ange. Kau ʻunu kiate koe, ʻo muimui atu pē. Ko koe hoku kaumeʻa fafale. Kuo u toʻoa ho fakaʻofoʻofa. ʻIkai ha ua ke u toe fakahoa. Fai tokoni ā ke u ofi atu ki he ʻAfio. Ko koe pē, Sīsū, hoku ʻofaʻanga. Ko koe pē, meʻa fakaʻamu. Sīsū tokoni, Sīsū tokoni ki heʻeku moʻui, ke u fai moʻoni. ʻAloʻofa mai, ohi au mo ke tataki. Hoʻo meesi ke ne ʻiate au. Lave mai hoʻo kelesi, foaki mai ha mālohi ke u fua hoku kolosi. Ke u fononga ʻo aʻusia ʻa ʻitāniti. ʻO, ʻEiki, ko koe pē ʻa hoku ʻofaʻanga. Sīsū, hoku ʻofaʻanga. Sīsū, ko koe pē. Holi atu hoku laumālie. fakamālō. ʻE Tamai pea mo e ʻAlo. Ko ʻeku koloa mahuʻinga taha pē, ʻa Sīsū mo e, ʻa Sīsū mo e kolosi ʻi Kalevale. Laumālie hifo mai. Laumālie hifo mai. ʻOku ou tali fiefia hoku koloa mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Ko ʻeku koloa mahuʻinga taha pē, ʻa Sīsū mo e, ʻa Sīsū mo e kolosi ʻi Kalevale. Laumālie hifo mai. Laumālie hifo mai. ʻOku holi hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻo hangē ko e holi ʻa e hainite ki he tafenga vai. ʻĒmeni. Hangē ko e holi ʻa e hainite ki he tafenga vai, pehē pē holi hoku laumālie kia koe, ʻe ʻOtua. ʻOku fie inu hoku Fakafetaʻi Sīsū ʻi hoʻo tōʻanga. Fua tokotaha ʻe maʻuhia. Hangē ko ia kuo tohi ʻe palōfita, kuo pau ke kalusefai ia. Sīsū ē, Sīsū ē, hoʻo fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ka ke siʻi fakalongo pē. Kae nonga ʻasi ʻemau faiva lē. Naʻa nau taki ia ki he moʻunga, tukifa ʻo e vaʻe mo e nima. Pea nau hokataoa ko hono vakavaka, malini e vai mo e taʻataʻa. Sīsū ē, Sīsū ē, hoʻo fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ka ke siʻi fakalongo pē. Kae nonga ʻasi ʻemau faiva lē. Sīsū ē, Sīsū ē, hoʻo fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ke lelei ange e konifelenisi he pongipongi ni. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Kiʻi pasipasi ange ki he ʻEiki he pongipongi ni. Haʻu pea mo e laumālie ʻo e fakaʻatā ʻi he fale ʻo Sihova. Kapau ʻoku ke fetaulaki pea mo Sihova, haʻu pea mo e laumālie ʻo e fakaʻatā. Haleluia! Haleluia! ʻE Tamai, mau fakatapui atu kiate koe. Feohiʻanga ʻoku mau ʻi ai he pongipongi ko eni. Mau fakaafeʻi e pani ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hifo mai koe ʻo sea, angi, tuʻutuʻuni e meʻa kotoa pē te mau fai he pongipongi ni. ʻA e hiva, ʻa e pasi ʻo homau nima, ʻa e tā ʻemau meʻalea, ʻa e leʻo ʻo e hū mo e fakafetaʻi. ʻEiki, e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia e meʻa ʻoku mau tokanga lahi ki ai he ʻaho ko eni. Tāpuekina ho kakai he ʻaho ko eni, ʻOtua. Pea ngāue ho Laumālie he kau hiva, kau tā meʻa, tokotaha kotoa pē ʻi ho lotolotonga he pongipongi ni. Tuku ke hā pea fotu mai ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko he pongipongi ko eni. Tuku ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona ʻi he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē, fakamolemole ho ʻEiki. Tuku ange muʻa ho nofoʻanga ka ke meʻa hake ki ʻolunga. Teuteu ke ta fai ha ngāue lelei pea maʻa e ʻOtua ʻoku ta haʻu ki ai. ʻI he fale ʻo Sihova ʻoku ʻikai ke ta fai pisinisi pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ta haʻu ki ha tangata pe ko e kautaha lotu pe ko e fakakakato e polokalama ʻoku ta haʻu ki ai he ʻaho ko eni. Ko ʻeta haʻu, ko ʻeta fai pisinisi ʻa kitaua pea mo e ʻOtua. Pea tuku ke sea e ʻOtua he meʻa kotoa pē te tau fai ʻi he pongipongi ko eni. Ko e lele mo e afi. Fiemaʻu ke tupeʻi koe he pongipongi ni ke ke ongoʻi ke tauʻatāina pea ke ʻatā mei he hasia ʻo e pōpula ʻo e moʻui ni. Tuku ke hoko mai e fakatauʻatāina ʻa e ʻOtua ke ne humaki hotau ngaahi loto ke tau fai ha ngāue lelei ke tau fetaulaki ai pea mo ia. Te u lele pea mo e afi. Haleluia. Haleluia. loto koe, ko ia te maʻu ko ia. Haleluia! Ko e fakasiʻisiʻi ʻetau lele he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku tau mai foʻi teuna moveu. ʻAi ke moveu. Ke ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Haleluia! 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 ʻIo, ko e ʻOtua kau haʻu ki ai. ʻAi ke loto moʻui. Pea ʻai e sio ke mata moʻui. Haleluia! Te mau toe ʻoatu e himi ʻe taha ʻi he pongipongi ni. Haleluia. Jesus. Glory. Haleluia. Glory. Tau fai ʻa e ngāue lelei ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hā e fai mahounga ki ho loto he pongipongi ni, ʻofaʻi koe ʻe he ʻOtua. Fele meʻa naʻe tonu ke tafia ai ʻetau ngaahi moʻui. Fele ngaahi makahuihui naʻe tonu ke tau lavea. Fakafetaʻi ko e pongipongi ni ʻoku ʻofaʻi kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi. Haleluia. Fakaʻosinga e Saame. Ke fakamālō kia Sihova ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mānava. Konifelenisi, kapau ʻoku ke kau he mānava he pongipongi ni, ko e hā ʻaʻau ke ke toe fakalongolongo ai ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua? ʻOange faingamālie ki he kau tā meʻa. taha kiate ia, ʻoku ne vakai mai kiate koe he pongipongi ni. Haleluia. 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 fua kimoutolu he ngaahi taʻu lahi. Ka ʻi he ʻaho ni mou vakai ki homou ngaahi loto. Vakai ʻoku pehē ʻe Sihova kuo mou fakaʻatā ki hoku Laumālie. Kuo mou hoholi lahi. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova ʻi he moʻunga ni ʻi homou ʻao. Te mou mamata maʻu pē ki hoku nāunau. Te u fakahāhā ia ʻi homou lotolotonga. Te u tofa e hā foʻou kiate kimoutolu ʻi he taʻu ko eni. Ke mou ʻilo ko au Sihova. Te u fai meʻa fakaofo ʻi homou ʻao. Mei he tonga ki he hihifo. Tokelau pea mo e hahake. Vakai ʻoku pehē ʻe Sihova. ʻE nāunauʻia maʻu pē homou ngaahi fakatahaʻanga. Te u fakahā maʻu pē ʻeku mana. Ke mou ʻilo, vakai ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Wonderful Savior. Hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh. Hallelujah. Fai mai ko eni ko e moe. Ko e taimi eni ʻo e ngaahi lotu fiemaʻu. Ko e kole ʻa pē ke tokotaha kotoa pē ke tau lotu kotoa. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua ka tau unu mai pē ngaahi fiemaʻu ʻi he ʻotau loto. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne tala mai ai ko hoku fale, ko e fale ia ʻo e lotu. Ngāue ʻoku ʻi heni, ʻa e holo atu e fakafetaulaki ki he ngaahi fiemaʻu ia. Manatu ʻa e ngāue, Kau taki mai. Kau ngāue. Laumālie ʻo e ʻOtua ke tākiekina, tataki totonu, tāpuaki. Ko e meʻa ki he tamaioʻeiki heni ko Fononga, ko hono hingoa, ʻoku lolotonga ʻi falemahaki. Kole pē ke takua hono hingoa ʻi he lotu. Tokotaha kotoa pē Fononga, ko e kiʻi meʻa taʻemalava ʻe he ʻOtua. Tau tuʻu fakataha ʻi loto ʻo Tonga. Tau ʻave ʻetau ngaahi fiemaʻu ki he ʻEiki. Ka ʻoku ou kole pē te u lau ki he tolu. Tau pehē fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Pea mou tali mai ʻetau lotu. Taha, ua, tolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. 558. ʻA e kau tau ʻo e ʻOtua, fai tangane. ʻA ia hoʻomou mahafu muʻa, fai tangane. Kau ʻo e fiungofua, fai tangane. Toe siʻi te mou ikuna, fai tangane. Loto toʻa, ʻe toe siʻi te mou ikuna noa. ʻO fakatē ʻa e tau, tuʻu mai ʻAni Kongakau. Kala ke mou ʻalu atu, ko e koloa ē ke maʻu, fai tangane. Takimuʻa taumafi, ʻo tā ʻa e ʻuluafi, haʻaki ʻa e fili lahi, vave atu pē ki ai, fai tangane. Tuku ʻa e tailiili, ʻoku mou ngali tokosiʻi. Ka mālohi fau ʻa e fili, lahi leva homou ivi, fai tangane. Ko e tau maʻa e ʻOtua, fai tangane. Ko e tau ke maʻu fonua, fai tangane. Heli ʻena ʻi ho tuʻa, fai tangane. Palataisi pē mei muʻa, fai tangane. Loto toʻa, ʻe toe siʻi te mou ikuna noa. koloa, taimi tāpuaki, tau haʻu ki he mōmeniti, ke tau fakahā ʻetau ʻofa ki he ʻEiki. Fakaafeʻi pē kau ʻasa ke nau ʻunuʻunu mai. Ke tau fai ai e kiʻi meʻa fakaʻofoʻofa ʻi he pongipongi ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ua fakahoaʻasia hoʻo meʻaʻanga, koeʻuhi he ʻoku mou teuteu fakaʻofoʻofa. Kole pē ki he kau ʻasa ke nau tuʻu pē he vahaʻa ʻo e ʻū laine, paasi pē ʻa e kato. Praise the Lord. Metui, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē, faʻahi ko ē. Seni, tuʻu ʻi loto he vahaʻa ko ē. ʻIo, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE paasi pē ʻo fepāpāsiʻaki pē ʻetau kato. ʻE lolotonga pē ʻoku fai ai e kiʻi fakalotolahi kiate kitautolu, ʻoku ou fakaʻamu pē ki he kau ʻasa ke nau kamata paasi ʻa e kato. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tangutu lelei, mokomoko. Pea ʻataʻatā ho laumālie mo ho loto, ke toʻo kātoa e kiʻi meʻa he uāleti ʻo ʻai ki he poulu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAta Sīsū, sio ki he kakai tokolahi, tohi ʻa Mātiu. Pea ne ʻeke pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane meʻatokoni. Haʻu ki ai e kiʻi leka mo e foʻi mā mo e mataʻi ika. Fai ʻe Sīsū e ouau ko eni naʻa ne fai fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fai māʻopoʻopo ʻa e ngāue naʻa ne fai. Haleluia. Ka ko e sīpinga eni ʻo e mana mo e fakaofo ʻa e ʻOtua. Haleluia. Haʻu, talamai naʻe tufa ki he toko 2000. Naʻe talaange ʻe Sīsū, toe tānaki fakalelei, ʻoua ʻe maumauʻi ha meʻa. Tānaki fakamāʻopoʻopo, ʻoua naʻa mou tuku ha meʻa ke tō ki lalo. Ko e hā e meʻa ʻoku toenga, toe fakamāʻopoʻopo pē ia, toe tānaki mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e ngāue ʻoku tau fai, ko e ngāue fakaʻofoʻofa. ʻOku mahuʻinga ke tau tokanga ki heʻetau ngāue. ʻOku mahuʻinga ke fakamaau ʻetau ngāue. ʻOku mahuʻinga ke fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue. ʻOku mahuʻinga ke ʻoua ʻe līnoa pē ʻetau ngāue. He ko Sihova ʻoku faitotonu he meʻa ʻoku ke fai. Ko e tenga te ke tō, ko ia pē te ke utu. Ko e meʻa ngāue te ke fai, ko e ola pē ia te ke maʻu. Ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ʻoku maʻongoʻonga ʻene ngāue kiate kitautolu. Ko e principle ʻo e utu taʻu, ko ho loto ke fakamāʻopoʻopo, pea fakatonu ho loto ki he kaveinga ko ē, ʻa ē ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea te ke maʻu haohaoa ʻiate koe ʻo lahi ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAve atu e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻaupito. Ka nau lava pea tofu. Hili ko ia naʻe toe tānaki e meʻa naʻe toe lahi ange. Hangē laumālie ʻo tuku e moʻoni ko eni kiate au. Ko e taʻu ko eni ko e taʻu kāfakafa. Ko e faʻahitaʻu ko eni ko e faʻahitaʻu kāfakafa. Ko e faʻahitaʻu eni ko e lea ʻa e Laumālie kiate kitautolu. ʻE fai ʻe Sihova e meʻa foʻou, ʻe fai ʻe Sihova ʻa e meʻa ʻoku lahi. Pea ko e taʻu ko eni, ko e faʻahitaʻu ngāue ko eni, Nuʻusila, teuteu, ʻe fakatuʻumālie ʻe Sihova ʻene kakai, ʻe fakatuʻumālie ʻe Sihova hono siasi, ʻe hiki ʻe Sihova e utu taʻu ke liuliunga ʻi he toʻutangata ko eni. Haleluia. ʻOtua ia principle. Ko e ʻOtua ʻe loto kiate kitautolu. Ko e foaki naʻa ne fai, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani naʻa ne fai e foaki. Haleluia. Ko e principle ʻo ʻetau foaki, ko e foaki fiefia. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e fiefia fakaetangata ia. The joy of the Lord is not a physical happiness. Haleluia. Pehē ʻe Sēmisi ia, lau e ʻahiʻahi ko e meʻa fakafiefia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hai ʻoku fiefia he ʻahiʻahi? Ka ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi, fakatonutonu ho loto ʻi he mahino ke ke ʻilo e meʻa ʻoku ke fai. Pea mei ai te ke lava pē koe ʻo sio mei he ʻaho ni, ʻo sio ki he kahaʻu, ʻo sio ki he mamaʻo atu, ki he utu taʻu ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻau ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku pehē e foaki ʻoku tau fai ʻi he konifelenisi ko eni. Haleluia. Hangē ʻoku fuʻu vave e paasi e kato. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Pea ʻoku ou tui fakapapau, ʻOtua faitotonu ia kiate kitautolu. Haleluia. Pea fai ʻe he ʻEiki e meʻa lelei maʻa kitautolu. Praise the Lord. Haleluia. Pea fakamāʻopoʻopo mai e tānaki e kau tangata kiate kitautolu. ʻO Fakaʻamu pē ke kuikui pē honau fanga, ka fai ʻa e lotu maʻa kinautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau haʻu ʻe ʻOtua ʻEiki, ka mau loto totonu ʻi ho ʻao, ʻi heʻemau ʻilo ko e tenga te mau tō ko ia pe te mau utu. Ka ʻoku mau fanongo ki he leʻo ʻe ʻOtua ho Laumālie, te ke fai e meʻa foʻou mo e meʻa lahi. Pea mau tuku ʻi hoʻo palōmesi ko e kuonga foʻou eni ʻOtua. ʻOku ke fai ʻa e meʻa foʻou ki ho kakai. ʻOku ou lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke ke liuliu mai ʻOtua e foaki ʻoku nau fai ʻOtua, ʻo fakatatau pea mo e palōmesi ʻa e ʻAfiona. Mau hakeakiʻi hake ʻOtua kimautolu kotoa ʻEiki pea mo e kaungā ngāue, ʻi heʻemau ʻilo ʻOtua ʻEiki, ko koe ʻe Sihova, ko e ʻOtua ʻo e palōmesi. Ko koe ko e ʻOtua ʻo e moʻoni ʻOtua. Ko koe ʻOtua ʻo e folofola ʻEiki. Heʻikai ʻaupito ʻe ʻOtua ʻEiki ʻe tō kehe ʻa e meʻa ia pea mei he palōmesi ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina ho kakai ke taulōfuʻu ʻa e langilangi pea mo e ngeia ke foki fakateunga pē ho huafa. ʻIa Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Kole atu ki he kau faifekau mo kalake mai ʻo tokoni ki he tamai ʻo ʻetau ngāue, fakahoko ʻetau sākalamēniti ʻa e ʻohomohe ʻo e ʻEiki. Kole pē kau hiva ke nau hiva mai hiva taha, teuteu mai ʻetau sākalamēniti. Mālō. Praise the Lord Jesus. ʻI he ʻohomohe fakaʻosi ʻa e ʻEiki, naʻa ne pekia, naʻe fai leva ai ʻene kai mo ʻene ʻohomohe mo ʻene kau ākonga. Pea naʻe ʻuhinga mālohi naʻe fai ai e ʻohomohe, ko e taumuʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai ʻa e mā, pea ne pakipaki, pea ne talaange kiate kinautolu, ko hoku sino eni kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Pea ne toʻo hake foki ʻa e ipu, pea ne fakahā kiate kinautolu, ko e ipu eni, ko hoku toto eni, ko e ipu ʻo e fuakava foʻou. ʻI hoʻomou kai hoku toto ni, mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻeku pekia, kae ʻoua ke u toe foki mai. Kāinga, ʻikai ke u toe lau ʻa e folofola ke ʻilo kātoa ko ʻetau talanoa. Kau lea atu kiate koe he ʻaho ni. Lahi fau e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau te tau sio kātoa kiate koe, kia koe pea mo au kiate au, halaʻatā haʻata totonu ʻe taha ke ta haʻu he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e pekia naʻe fai. ʻAi kava. ʻOku kava ai ʻeku angahala. Pea ʻoku kava ai ho angahala. ʻAmanaki ʻa e ʻOtua ʻi he teuteu ʻo ʻetau sākalamēniti ko eni. Teuteu ho loto, ʻikai ko e meʻa fakakaiʻanga pē eni ia, ko e meʻa mahuʻinga. He ko e ipu naʻe toto, ko e tafe pea mo e sino naʻe momo. Please forget about any other thing. Just open to the sacrifice of the Lord. ʻE Tamai, ko ʻemau lotu ia kiate koe. Alasi ʻEiki homau loto he ʻaho ni. Mau taki ʻuhinga ʻaki. Mau loto ʻaki meʻa naʻa ke fai, Sīsū. Ko hoʻo lea ia kapau ko ho finangalo ʻe tokai. Ka neongo ia, fai pē ho finangalo. Ko hoku loto ʻoku mafasia mo faingataʻa. ʻE Tamai, tokoni mai he ʻaho ni. Konifelenisi ko eni ke mau teuteu he fua moʻoni ʻa e kolosi. Ka teuteu he meʻa ʻo e ikuna te mau aʻu ki ai hoʻo foki mai. Tāpuekina e mā, mo e uaine ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke tuku atu leva ki he kau wili, pasi, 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 one each, right, go and then. Toe tau hiva mai. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Kehe atu pē ia. Kehe atu pē ia, moʻui ai hoku sino. Solo mai hoku palopalema. Fai ai fiemaʻu, the blood. Sonny. Tokoni mai, ʻa tokoni mai he kau. Kole mo tau. Tokoni mai. Way back. Jesus. ʻOtua ia. Praise the Lord. ʻIo, ko ʻene feituʻu pē. Hanga hane ia. Tuku pē feituʻu ʻoku ʻi ai. Fakakaukau ange, ngaahi taimi lahi ʻetau moʻui. Tau moʻua he tukuakiʻi ʻa hai, mo e hā, mo e hā. ʻEi, ʻiloʻi koe, ko e ʻEiki ʻataʻatā pē. Ke ʻiloʻi au, ko e masiva, ka ko e ʻEiki pē. Haʻu e fakalata. Tautautefito ki he tēpile. Tali atu ai pē, atu ai pē. Kau faifekau, tō ai pē, tō ai pē. Tō atu mo mā, mo ipu. Kuikui pē feituʻu ʻoku ʻi ai. Ko e ʻEiki ʻoku lahi ʻene kelesi. Mohu ʻene kelesi. Tau anuanu ai he mālohi taʻataʻa. Pea mo e sino ʻo e ʻEiki. ʻUfiʻufia. ʻUfiʻufia. ʻE Tamai, mau fakamālō atu kiate koe, he lelei lahi ʻoku mau ʻalu ki ai. ʻOku mau tangi kiate koe, hoko mai ho sino, ho taʻataʻa, fakamaʻa mai. Toe ʻufiʻufi pē kimautolu. Tau maʻu fakataha e mā ko eni, pea mo e uaine ko eni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tali muʻa. tuku mai ʻa e kau faifekau. Tānaki mo e fakavalu ki muʻa ʻi he tukuange atu ki he sekelitali ʻo e fatongia ʻaho ko eni. Fēfē ʻetau fai ha pasipasi ki he ʻEiki. Kole ki he kau ʻasa, ʻo kātaki mai ʻo toʻo atu e ngaahi tēpile. Fetoʻi e faingamālie ko eni ke talitali e tokotaha kotoa pē ki he malanga fakakonifelenisi ʻo e konifelenisi ʻo e 2024, 2025. Fēfē ʻetau fai ha pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Tau talitali lotolotonga e ʻOtua, heni mo kitautolu, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Laumālie. Fēfē ʻetau toe fai ha pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Tau talitali foki e tamai ʻo ʻetau ngāue, pea pehē foki ʻetau kōmiti foʻou, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tangataʻeiki palesiteni, pea pehē ki he toenga e kōmiti, fēfē ʻetau fai ha pasipasi ki he ʻEiki, fakamālō ki he ʻOtua. ʻOatu e talitali fiefia ʻo e māfana ki he kau faifekau kotoa pē, ne mou lava mai ki heʻetau konifelenisi ʻo e taʻu ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea pehē ki he kau poate, kau tīkoni, ʻofa lahi ki he kau tāupoʻou, heni mo kitautolu, pea pehē ki he kau taki lotu kotoa pē, fēfē ʻetau fai ha pasipasi ki he ʻOtua, ko ia, feilaulau ʻoku fai, tau ikuna ʻi he taʻu ko eni. Pehē foki e talitali fakaʻosi e kāingalotu hono kotoa pē, pea pehē ki he kau ʻaʻahi, heni mo kitautolu, nautolu ʻoku mamata mai, pea mei he ope, talitali fiefia kimoutolu, fēfē ʻetau fai ha pasipasi. So welcome them in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Fakahoko atu ʻe he palesiteni ʻanai e fakamālō, ka ʻoku fakaʻamu pē ke toʻo e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻetau fanga kiʻi fanongonongo, kimuʻa pea tau toki hoko atu. Mou kātaki ʻo tokangaʻi ange ka hili ange ʻa e lotu he ʻaho ni, ʻe fakahoko e papitaiso ʻo e vai lahi ʻi he swimming pool ko ia ʻi Main Green. Taimi 2 ki he taimi 3, ko koe ʻoku ke ongoʻi mei he ʻEiki ke ke kau ʻi he papitaiso ʻo e vai lahi, ka hili ange ʻa e lotu, ʻe ʻi ai e faifekau Viliefa, pea mo faifekau Viliami, ke talitali kimoutolu ke fakahoko ʻetau papitaiso ʻi he hili pē ʻa e lotu. ʻA e swimming pool ko ia ʻi Main Green, ʻoku ʻi ai ʻa e talitali mai ʻetau papitaiso. Ko e efiafi ʻe fakahoko ʻetau malanga fakaʻosi, talaange ki he tokotaha tafaʻaki, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau mai ki he ʻaho fakaʻosi. Amen. Kamata ʻetau six oration he taimi 6 ʻa e efiafi, pea ka hili ko ia ʻe tātuku kiate kitautolu e vāhenga Holy Ghost and Fire. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e efiafi ia ʻe fakahoko ʻetau malanga fakaʻosi. Ko ia ʻoku kei toe hoʻo foʻi solo, tokanga ke kau mai he six oration ni, naʻa ke foki ʻo teʻeki ke ʻai hoʻo foʻi solo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko ʻetau malanga tāpuni ʻa ʻetau konifelenisi ʻe fakahoko ia ʻa e efiafi. ʻOku fakaʻamu ke fakahoko kiate kitautolu e kau faifekau, ʻa e meʻa naʻe fakahoko kiate kitautolu heʻetau fakataha, ko ʻetau Pastors Retreat ko ia ʻe fai he taʻu ni, ʻe fakahoko he ʻaho 6 ki he ʻaho 9 ko ia ʻo Fēpueli, pea ʻe fakahoko ia ki Palmerston North. Fēfē ʻetau fai ha pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko ia kamata ke fakasiosio leva hoʻo tikite, teuteu puke mo e ngaahi mōtele, ngaahi feituʻu ko ia, teuteu ki he taimi fakaʻofoʻofa, ko e taimi fakafonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ko e ngāue mo e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. ʻI he fakataha fakakonifelenisi ʻaneafi, ne loto ai e konifelenisi, ko e konifelenisi ko ia ʻo e 2025 ʻe fai ia ki South Island. Haleluia. ʻOku ou fakafofonga atu e fakamālō, ko e taki ʻo e South Island kiate kimoutolu, konifelenisi, ʻoku mou loto ke mou lava ange ʻi he 2025 ʻi he taʻu ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke fakahoko ʻetau konifelenisi, ʻoku ou kole atu ʻoua ke nofo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Pea mau foki ko eni ʻe fai e teuteu lahi ʻaupito. Amen. Lahi ʻaupito e sālati mo e vesitapolo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻOku ʻi ai pē mo e meʻa tunu ponga kae tuku pē ki he tafaʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou tui hoko e tāpuaki, e taimi fakamonūʻia ʻetau fakahoko ʻi he konifelenisi ko ia ʻo e taʻu ko eni. ʻE kiʻi faingamālie ko eni ke kiʻi tuku ki he faifekau Viliefa, ʻene kiʻi lave nounou kiate kitautolu ki heʻetau ako Tohi Tapu, pea ka hili ko ia ʻe fakaafeʻi e faingamālie ke hiva e Light City, ke nau teuteu mai, ka hili e kiʻi fanongonongo ko eni. Mālō. ke u toe fakalōloa, fakaʻamu pē ke fakahoko e kiʻi fanongonongo ko eni. Ko e ʻapiako Tohi Tapu, pe ko e Tongan ALG Bible School, ʻe kamata ia ʻi he ʻaho 27 ʻo e māhina Fēpueli. Kae kamata ʻaki ia ʻa e registration with an introduction. Pea mo e talateu lēsisita, pea mo e talateu fakahoko he ʻaho 27 mo e ʻaho 28 ko ia māhina Fēpueli. Fakaʻamu ke fakamālō ki he fakataha fakakonifelenisi ko ia ʻo e taʻu 2025, naʻe fakahoko ʻaneafi, pea naʻe loto ai e konifelenisi ke fokotuʻu ʻetau ʻapiako Tohi Tapu. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko ʻetau semesitā ʻe ua he taʻu. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku māhina ʻe fā ʻa e semesitā ʻe taha. Pea ko e kalasi ʻe ua ʻe toʻo he foʻi semesitā ʻe taha. ʻA ia ko e semesitā ʻe ua ʻi he taʻu. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku tuʻo ua he uike. Tuʻo ua he uike kalasi. Pea ko e kalasi te tau kamata ʻaki he vahaʻataʻu ko eni, ko e Old Testament mo e New Testament Survey. ʻOku sai pē ʻa e kamata he ngaahi ʻēlia kehekehe, ka ko ʻetau study ko ia e Fuakava Motuʻa, he kuo tala ia he kau poto he ʻaho ni, toʻo e Fuakava Motuʻa ki tafaʻaki, heʻikai mahino e Fuakava Motuʻa ia, ʻa e Fuakava Foʻou ia, ka liʻaki ke tokoni mai e Fuakava Motuʻa. Pea ko ia ko ʻetau ʻuluaki kalasi Old Testament mo e New Testament Survey. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ʻuluaki semesitā ia. Semesitā hono ua te u toʻo ia ʻi he evangelism mo e Foundation of Christian Life, pe ko e spiritual maturity. Tuʻunga moʻui pe ko e tuʻu fakamatuʻotuʻa ʻa e Kalisitiane. Ke hangē ko e ngaahi ako naʻa tau lave ki ai, ʻoku te tīkoni pē mo e foʻi hina pēpē. Ka te tau ako ai ʻi he evangelism, fakaʻevangeliō, pea ʻi he taimi tatau pē, ko e makatuʻunga e moʻui ʻa e Kalisitiane he tuʻu fakamatuʻotuʻa. Ko e ongo semesitā ia he taʻu ni. ʻIkai ke ngata ai, ko e taʻu foʻou, te u lave ai he Life of Christ, pea mo e Method of Bible Study. Pea ʻi he semesitā ʻuluaki ia, semesitā ua, Theology 1, God in Revelation, pea fakaʻosi ko e Discipleship. Ko e taʻu ia ʻe ua, ʻe malava ke ke toʻo, ka ke maʻu hoʻo certificate. ʻIkai ke ngata ai, ko e ʻapiako Tohi Tapu. ʻI he ʻapiako Tohi Tapu, ʻi ai e ngaahi kalasi lalahi ʻe fā e ngaahi kalasi. ʻUluaki ko e Bible classes, fika, ko e ngaahi books in the Bible. Pea ko e kalasi hono ua, ko e ministry classes, ko e ngaahi kalasi ia ke tokoniʻi koe hoʻo ngāue fakafaifekau. Fika hono tolu, ko e theology classes, ko e ngaahi kalasi teolosia ia. Pea fika hono fā, ko e general classes. Pea ʻi he kātoa e ngaahi kalasi ko eni, te u toʻo pē ʻa e ngaahi core class ʻe mahuʻinga ke tau ako ai, tautautefito ki he homiletic, how to prepare a sermon, hermeneutic, how to interpret the Bible, pea mo e ngaahi theology classes. Tautautefito ki he ngaahi ʻēlia ko ia, ko e ngaahi kalasi ia, ngaahi core class pē te u lava toʻo, pea te ke toʻo he taʻu ʻe ua, kae lava ke maʻu ʻa hoʻo certificate, pea taʻu ʻe ua, kae lava ke maʻu hoʻo tipiloma. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku pau pē ke totongi. ʻE ʻikai ko ha kōmiti vai eni. Kōmiti ʻuhila eni. Pau pē ke ʻi ai e totongi, pea ʻe totongi e kalasi, ʻoku, ko Simaima ʻi hoku kāingalotu ʻoku ako. Ko ʻene kalasi ʻe taha ʻoku 480 Nuʻusila, kalasi ʻe taha. ʻIkai ke u tui te tau aʻu ki he vaeua ʻetau totongi. Tau hoko tafaʻaki ʻo talaange, ko e hā ʻoku tau maʻamaʻa pehē ai. Haleluia. ʻIkai ke tau ʻalu ki he mahuʻinga ko ia, te tau ʻalu he ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ako. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke fiemaʻu koe haʻo certificate, ʻoku ke fakaʻamu pē ke ke tangutu pē ʻo fanongo. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fanongo noaʻia ia ai, ʻoku toe totongi pē mo e fanongo noaʻia. Haleluia. ʻE totongi kapau ʻoku ʻikai te ke fiemaʻu koe ke ke ʻalu ki hoʻo certificate, ka kuo pau ke ke totongi ʻa e hoʻo tautautu ko ia, ke tokoni lahi ia ki hoʻo ngāue. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou kiʻi tokanga ki ai. It is okay and it is fine to have a degree. Ko e meʻa lelei ke ʻi ai haʻo mataʻitohi. Ka ʻoku tokolahi e kakai ia they have a degree, ʻoku ʻi ai e mataʻitohi ʻoku nau fakamatalaʻi mai, but when they preach, when they preach, when they teach. Manatuʻi naʻa ku tala atu kiate kimoutolu, ko e example e taimi ʻoku ke malanga ai. Ko e taimi ʻoku ke malanga ai, ko koe pailate, ko e fakahekeheka kāingalotu he vakapuna, pea mou took off. Pea mou puna he kamata hoʻo malanga. Ko e ʻosi ko ē hoʻo malanga, pea tō leva e vakapuna ki lalo, kuo ke hifo fakataha koe, pailate, ko e tangata malanga, ko e faifekau, mo e kāingalotu. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi kau malanga mo e kau faifekau he ngaahi ʻaho ni, kuo ke puna fakataha mo e kāingalotu, pea ke haʻu koe kae liʻaki e kāingalotu ia he ʻatā. Pea ko ʻene ongoongo fakamamahi ē, hifo koe ki lalo kae tō e kāingalotu he falelotu kehe. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ai, ʻoku ʻikai ke tokanga au ia ki hoʻo tikilī, ʻoku ou tokanga au ke ke lava vete ke mahino e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai, ke ʻoua te ke kaveinga he meʻa kehe, te ke lau e folofola he meʻa kehe, kaveinga he meʻa kehe, malanga he meʻa kehe. Fakapapau ʻoku ke taʻemahino koe, pea taʻemahino au, ke mahino fēfē kāingalotu. Pea ko ʻeku assignment ia, assignment ia, ko e faiako au, ko hoku fatongia, ke train koe, ke akoʻi koe, ke ke malanga ʻi he context mo e moʻoni ʻo e folofola. Ke ke nau fakakaukau ki he ʻEiki. Haleluia. Fanongo mai. Ke ʻilo ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe toki move pē ia ha malanga, ʻoku malanga he context e folofola. Ka te fanongo atu, ʻoku fatongia ke akoʻi kitautolu. Hono ʻuhinga, he ʻoku ke move e Laumālie, ke move e anointing, ke move e Holy Spirit, hoʻo malanga, mo ʻeku malanga, kuo pau ke ta malanga he context totonu e folofola. He te ke lava pē ʻo lau e folofola, ʻai hoʻo kaveinga, pea ke out of context. You are not preaching on the word. ʻOku ʻikai te ke malanga koe he folofola. Pea ʻoua te ke ofo he taʻekai e kāingalotu. Sino atu he ʻukahe kai he tuku e lotu, ka pakau e Laumālie ʻo tuletule mate ʻo hangē ko hoʻo sio mai. ʻIkai ke ngata ai, fakaʻosi. ʻOku ʻi ai e scholarship naʻe kamata pē ia ʻaneafi. ʻUluaki tuʻu pē ʻa Niutoni ʻo kole ʻene scholarship, pea talamai ʻe Niutoni ka u fakamanatu mai, manatuʻi ko Melaea te ne hanga ʻo totongi e scholarship. Ko ia mo e palesiteni. Fika hono ua, talamai ʻe Taniela ke pau ʻi tuʻa he ʻoku scholarship mo ia. Ka ʻoku ou toki hanga ʻo ʻilo, ko e sponsor ko ē ʻa Taniela, ko Fāʻila te sponsor ʻa Taniela. Ka fakaʻosi ko Sau naʻe talamai scholarship mo ia. ʻO Lavinia pē ko ʻene totongi scholarship ʻa Sau. Mālō ʻaupito, talamonū atu, fiemaʻu hoʻomou lotu, ʻi he fokotuʻu ʻetau ngāue. ʻAtā ki ha taha pē, ʻoku ke fie kau ki ai. Ha faʻahinga siasi pē. This is not for the Assembly of God on New Zealand, the Tongan Assembly of God. Ko e meʻa ko eni ki ha taha pē, kae fakahoko ia he 87, Hui ʻAulotu ʻo Tāhuhu, pea kamata ia, lēsisita e taimi 7:45 efiafi, ka tau toki mātuku he 9:30 poʻuli, tāpuekina mautolu ʻe he ʻEiki, mālō. So blessed. Kimuʻa, ʻoku ou kole kia Light City, our Light City Church. ʻIkai ko e ʻoku nau kaka. Most of them here. ʻOku kātaki mai ke nau ke, ʻoku ʻi hena hoʻomou faifekau, pea ʻoku ʻi hena hoʻomou faihiva, ko e siana ko ē ʻoku tuʻu ai. ʻOku ou tui au ʻe puleako, ʻoku tonu ke scholarship mo e kakai taʻe mali. Ko fē, puleako. Naʻa ku fanongo mai ki hanga pē ke ʻofaʻi kau uitou. Ko atu e scholarship ʻe au. Kātaki mai nau, kāinga, hanga mo te tau toi, let's see. I talk in Tonga, in English, I'm here with you. Come on, let's see. Vave taʻahine ko e tane. Mo e loi, ko e konga pē eni ʻo mautolu. Konga ʻo mautolu ia, ʻoku tau ʻi fitu ʻe taha, worship, praising the Lord. Get ready to be one of our church under the leadership of the president. Okay? Unu mai ke ofi, mai ke ofi. Talu e mau hiva he hiva ni kei moʻui. Au koa, naʻe teke mai pē ki Salete ʻo mai hiva. ʻOku toki ongoʻi eni ke ʻomai ia, he kuo aʻu e Light City ke kau timi taki ʻa e Assembly of God ʻo Nuʻu Sila ni. Fila, au ki ai te kai o tau. Tau fakalanga ni ha ko e kato mo ia. Mo mai soko mo Okay? Ko e hā soko pē ʻikai, ka mo hai kai ke taha. ʻO. Siana ʻa Tame, tame ki o ki. Ko Kalisimua ʻo, ko Kalisimā, okay. Tania. ʻO pehē pē ʻa Laisiti. ʻO hara pē ngā pua kinautolu ʻo fai ʻenau meʻa. Ka ko e, ʻikai ko e hiva ia naʻa mau ako, ko e hiva naʻa mau ako ʻe mautolu, naʻa mau hiva ʻi Laisiti, ʻi homau taimi fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻikai ke siʻi pē mo au. ʻIloa, ʻoku ʻikai ke siʻi pē mo au. Kae tuʻu te mo hiva. And where's Karishma? You know the song? Who is that? Oh, really? Okay, thank you, Karishma. Okay. Ai, kai ko eni. Ko e faiva ko Samson Leonard. Okay. You can see that. How much you shall get? I'm here again with you. You are my people, you are my children. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner contemned unclean. How marvelous, how wonderful, and my soul shall ever be. How marvelous, how wonderful, and how marvelous, how marvelous, how wonderful, and my soul shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. I stand amazed in the presence of Jesus our Calvary. For my sins on Calvary, a sinner contemned. How marvelous! How marvelous! How wonderful, and my soul shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. How marvelous, how wonderful. Ko e hiva ko eni, ko e himi ko eni naʻa hiva ʻa Mami, ma kei talango, ma kei fimui. ʻA ko kei talango ko e taimi. But I mean, it's so blessed to keep on with the people of God. As I said, ko vaua pē ia ʻo e siasi ʻo mautolu. Ko vaua ʻe fokotuʻu ia ʻe he palesiteni, ko e siasi ʻe taha tautolu. Tāpuekina kimoutolu. Te feinga ke fakapasipasi ki he ʻEiki. Fetoʻo e faingamālie ko eni ke foaki e ngaahi pepa faifekau. Te nau tonu fai mai ʻa e tohi. ʻO kole ki he ngaahi pepa faifekau ko eni. ʻIkai ngata ai mo e recommendation ʻa mai ʻa e kau faifekau. Pea naʻe fai e fakataha e kōmiti, ʻo mau loto ai ke foaki e ngaahi pepa ko eni kiate kinautolu ko eni. Ko e pepa ʻuluaki ʻo e ngaahi pepa faifekau, ko e specialized ministry. ʻOku foaki kiate kinautolu ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku ke ngāue ki ai ʻi ho siasi, pepa ʻuluaki ia. ʻOku ʻi ai e ʻēlia ko e ministry specialized ai, pea foaki ke ke kamata hoʻo ngāue ai ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa ko eni, mou kātaki pē ʻo lava mai ʻo tuku ʻi muʻa he ʻo hanga mai ʻo ia ke fai hoʻomou tāpuaki. Praise the Lord. Ko e pepa ʻuluaki, ʻoku foaki kia Lātū Niua Kavenga. ʻAlaki mai. Lesieli Kivalu. Konilia Fakaanga, ʻo tuʻu pē ʻo hanga mai. Vika Havili, Meleane Tali, Lata Fīnau, Diane Vaka, Siupaleta Lenati, pea pehē foki kia Fred Mano, Iese Tongiai, Ratu Tevita Raiko, Solomone Paongo, Christopher Ulutaufonua, Fonu Manukeu, Simeone Lomu, ʻOfa Takai. Ko nautolu ia ʻoku foaki kiate nautolu ʻa e pepa ʻo e specialized ministry. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē ke tau fai ha pasipasi ki he ʻEiki. ʻOku kole ke tau manoa ke tau fai fera lotu. ʻO ia ko kinautolu ko eni ʻo e pepa ʻuluaki. Haleluia. ʻE lotu, ʻe Tamai, mau fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona, mau fakamālō. Koeʻuhinga ko e ui tangata ʻa e ʻAfiona ki hoʻo ngāue. Lotu ʻi he houa ko eni ki ho Laumālie. Lava ke tafe ki ai e tuʻunga ki he fakanofo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ki he tuʻunga e ngāue mo e meʻa kuo ui kiate kinautolu. Laumālie ʻo e ʻAfiona ke lotolotoʻi ʻenau moʻui, Laumālie ʻo e poto, Laumālie ʻo e ʻilo, Laumālie ʻo e manavahē kia Sihova, Laumālie ʻo e akonaki ke lava ke lotolotoʻi ʻenau moʻui, ke fai ʻaki e ngāue ki he ʻAfiona ke hoko ko e fakakoloa ʻa e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻia, ke langilangiʻia huafa he ngāue kotoa pē te nau fakahoko ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau hanga pasipasi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻO hanga ki he kakai. Mau. Mālō ʻaupito, hono tokoni ʻosi feʻiloaki, ʻo foki tau mo e foʻanga. Mālō. Fai pasipasi ki ai. Ko e pepa hono ua e pepa faifekau, ʻoku foaki ia, ʻa ia ko e Certificate of Qualified Ministry, ʻa ia ki he kau faifekau ʻoku qualify ʻi he kalasi ko ia hono ua ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku kole pē ke lava mai pea mo ho hoa, pea ko hena, ke mo lava fakataha mai, hanga mai pē ki muʻa ni, ke mo pē fai hoʻomou tāpuakiʻi. ʻOku loto ʻa e kōmiti ke foaki kia Faila Kivalu, Tupou Vaiata Falepapālangi, ʻAnasila Katoamahe, Taufa Fīnau, Tevita Kaloni, Samiuela Lātū, Suliasi Vaka, Lavinia Vaka, Siope Moulamu Vea, Lopeni Lātū, Sami Kaho, Leaʻaengalu Kaho, Sione Uikelotu Tuʻungafasi, Hausia Manoa, Lopeti Lomu. Vika Lavemai, ʻIta Pālavi, Sioeli Taufa Fisi. Ko kinautolu ʻoku loto e kōmiti ke foaki kiate kinautolu e pepa hono ua e ngāue fakafaifekau, e qualified ministry. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ki he faifekau toutai ke fai ha lotu ʻo ʻoatu kinautolu ko eni. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, mau hanga atu kiate koe ʻi he uike ko eni. ʻA e momeniti mahuʻinga, ʻa ia ko e ui ʻa e ʻAfiona ki hoʻo ngāue. Mau fakamālō atu kiate koe. ʻE lotu ʻe ʻOtua, fakapulupulu ʻaki ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau tuʻu ʻi muʻa ni ʻo tali e ui ʻa e ʻAfiona. ʻAki ho Laumālie, fakafoki ʻa kinautolu ʻe poto, ʻe kino. Ko ia ko e lakanga ʻoku nau fou ai ʻa e ʻaho ko eni. Ko e lotu ia ke ngāue ʻi heʻenau moʻui, ko e sīpinga. Ke hā pē ʻa e ʻAfiona ʻi he feituʻu kotoa ʻoku nau ʻi ai. Ke hā pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻenau lea, ʻi heʻenau ngāue. Fakatatau ki he kaveinga ʻoku mau ʻi ai ʻi he lolotonga ʻo e konifelenisi ko eni. Kapau ʻe veteʻaki ʻe ho ngutu pea tui ʻaki ʻe ho loto, fakamoʻui. Ka ko e lotu ia ʻe ʻOtua, ke nau ʻalu atu pē mo ia ʻi he feituʻu kotoa ʻoku ke ui kinautolu ki ai. Tānaki e Laumālie ʻi he ofi ke toe hāʻele mai. Ka ko e lotu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Lea e blessing ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu. Fakafoʻituitui ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu ia. Ko e taumuʻa, ko ʻemau ngāue maʻa e ʻAfiona. Ko e lotu ia, fakamanatu, ko e palōmesi ia te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. ʻOku lotu atu fakamālō kiate koe ʻe ʻOtua, ko ia ko e faingamālie ʻoku mau maʻu he ʻaho ko eni. Ke witness, ke tukuange kinautolu. Tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Ko ia ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Tuku ke nau lea ke mālohi ho Laumālie. Tuku ke nau witness e moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku ʻufikaua ʻa māmani ʻe fakapoʻuli he ʻaho ko eni. Ke ui kinautolu ki māmani he ʻaho ko eni. ʻE hā e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. Pea ke langilangiʻia e tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e ngāue kotoa pē te nau fai. Kotoa mau pē ke fakafoki ange ia mo e langilangi ke ʻoʻou pē ia. ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou kātaki ke hanga ki he kakai. ʻOku pē lau ki ha foʻi laine pē taha, ke faingofua. Praise the Lord. Talamai ʻi he tau kau tokosiʻi e kau ngāue, ʻoku tau fakamālō ko e ui tangata ʻa e ʻEiki, ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he ngāue lahi ke tau fai. Mālō ʻaupito, ʻoku kātaki fakamonofoʻanga. The highest credential that we offer is the certification of ordination. And there are two pastors that we're gonna offer them the certificate of ordination. Ko e ʻalunga taha ʻetau pepa faifekau, ko e ʻōteini. Ko e ongo faifekau ʻe ua heni, ʻe foaki kiate kinaua ʻa e pepa faifekau ko eni, pea kole pē kiate koe mo hoa, ke mou kātaki mai ki muʻa ni, ke fai ʻa e lotu ʻiate kimoutolu. Reverend Sione Kivalu, ke tau fai mapasipasi ki he ʻEiki. Reverend Sami Sima, ke tau fai mapasipasi ki he ʻEiki. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, sis. ʻOku ou kole pē ke mou hanga ki he kakai. ʻOku ou kole pē ki he palesiteni mo e kōmiti te mau lava ki lalo ke fai hono fakatapui kimoutolu. Pea lava ke mou tūʻulutui, ʻai pē ki sea, ʻai ki tautua ia. This is the highest of the credentials that we offer in the Tongan Assemblies of God in New Zealand. When someone is found and has confirmed and has proven the calling upon their lives, serving wholeheartedly in ministry throughout Conference 2024-2025. Please be upstanding as we pray. We are honoring God for all that He has done. We're honoring God that what He will do. We're honoring God for what He is doing currently. Calling upon men and women to stand up and serve Him wholeheartedly in a dark, dark, evil world. And we're blessed to bestow this credential upon Reverend Sami Sima, his dear wife, Meliame Sima, and Reverend Sione Kivalu, and his dear wife, Eva Kivalu. This is not a recognition of a high office. This is a recognition that God has called your lives to be servants for Him. We are to wash the feet of those that follow and to be serving the King of Kings and the Lord of Lords. For soon and very soon, he will return. As I ask the executive committee to lay hands on them. Hallelujah. Hallelujah. Please stretch forth your right hand. Close your eyes as I lead us in prayer. As we dedicate, as we install the office of the ordination, these two men of God and their wives. ʻE Tamai, ʻoku ou fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko kimautolu ko e tangata pē kuo ke ui ke ke ngāue ki he kuonga fakaʻosi. Mau haʻu ke mau fakatapui kakato e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, kaunanga, kuo ke ui ke ke ngāue ki he kuonga fakaʻosi. Fakatapui kakato e moʻui ʻa Faifekau Samisima. Hallelujah. Use him, anoint him, enlarge his capacity, oh Lord, to demonstrate and to reveal your glory in his life. May he exercise liberty and wisdom. Father God, we give you glory and honor. Hallelujah. I pray for his dear wife, oh Lord. Continue to complete what you have started in her life. We see a miracle. Hallelujah. We thank you for Sister Viliami's life, Lord. May she be a vessel to stand by your servants, supporting wholeheartedly, and may her testimony reveal the greatness of the God that we serve. You are a miracle working God. Hallelujah. As I lay hand on Eva, oh Lord, Sister Eva, God bless. Father God, use her life to manifest your glory. May she be an encouragement to her dear husband, oh Lord, in every aspect of the walk. Father God, grant her wisdom, enlarge her capacity to be compassionate. And as I lay hand on Reverend Sione, Father God, Father God, come and do what only you can do in his life. Use him as a vessel to reflect your greatness, oh Lord. Father God, I pray. Father God, give him the courage. Give him the heart of a lion, oh God. ʻOku fakamālō mo fakafetaʻi. Mo e meʻangāue ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakatapui kakato kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. And everybody says, give the Lord a clap offering. Hallelujah. Worthy. Hallelujah. 35. Fēfē ke tau fai pasipasi ki he ʻEiki. ʻI he fakataha konifelenisi naʻe fakahoko ʻaneafi, naʻe fai ʻetau fili fakatautolu, pea naʻe hoko ai ʻa e loto ai ʻa e konifelenisi, pea naʻe fili pē Reverend Lawrence Larson Lenaki ko e palesiteni ʻa e kau ngāue. Ko e palesiteni, ko hono hoa, Pastor Melaia Lenaki, ke fakataku mai, fai ʻo tāpuakiʻi kitautolu. Naʻe fili foki ʻe he konifelenisi ʻa e tokoni palesiteni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe loto ai e fakataha konifelenisi, 15, 2024, 2025, Reverend Pentani Manoa. Pea ki hono hoa, Reverend Kulaia Manoa, ko naua ia ko e tokoni palesiteni ʻi he taʻu ʻe tolu ko eni ka hoko mai. Naʻe fili foki e sekelitali, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku kei loto ai pē konifelenisi ke hoko atu ʻa e motuʻa ko eni he fakahoha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia naʻe fili e konifelenisi ke u toe hoko atu pē lakanga fakasekelitali. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e hoa, Pastor Kakeleta Mohi, kātaki mai. Naʻe fili e tauhi paʻanga, ʻi he hoko atu e ngāue, he taʻu ʻe tolu ka hoko mai, naʻe fili ai e konifelenisi, Reverend Viliami Lavemai. Pea ki hono hoa, Pastor Mika Lavemai. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ai ki he ʻOtua, ko naua ia, ʻoku hū foʻou mai ki he kōmiti, ko e tauhi paʻanga. Tau tau fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. Pea foki e mēmipa ʻe ua ʻo e konifelenisi, pea ko e kōmiti, ʻe fili ai pē Reverend Lofa Faiva, pea mo Pastor Kalena Faiva. Ngāue ko ia. Mēmipa fakalangilangi ʻo e kōmiti. Pea ko e mēmipa fakaʻosi naʻe fili ia ʻe he fakataha fakakonifelenisi, Reverend Lepone Kivalu. Pea ko hono hoa. ʻĒmeni. Haikalesia Kivalu. Ko eni ʻa e kōmiti, Executive Committee, ʻoku fili he fakatahaʻanga General Conference, ke hoko atu ʻa e fataki ʻetau ngāue ʻi he faʻahitaʻu ʻe tolu ko eni ka hoko mai. ʻOku kole mai ki he tamai ʻo e ngāue, ke ne kātaki mai ʻo fai ha lotu, fakatapui ʻa e kōmiti foʻou. Ko e kole ke meʻa atu ʻo lunga tongatapu ʻo loa pē. ʻOku tau ʻapaʻapa fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ne fai ʻaho ni. ʻOku ne langilangiʻia. Pea ʻoku hiki atu hono ʻofa. Talamai pē ʻe he folofola kiate kitautolu, naʻe ʻikai ko kitautolu naʻa tau fili, ko ia naʻa ne fili. Glory to God. Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Mau fakaikiiki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue ʻi homau lotolotonga. ʻE Tamai ʻEiki, mo hono hoa ko e palesiteni, Lasoni ko Pamela. Mau kole e pani ʻa e ʻAfiona. Mau kole ki he ʻAfiona ko e poto. Mau kole ʻOtua ʻa e moʻui fakaʻotua ke falala kiate koe. Mau manatua ʻEiki e tokoni palesiteni, ʻe Naimano ʻo Pamela. Mau ʻilo ko e fokotuʻunga foʻou ko eni, ʻikai foʻou ha meʻa kiate koe ʻOtua. He ko koe pē naʻa ke fili. Tāpuakiʻi ʻo tamaiki mo e kaunanga, toe fakalahi e misiona mo e loto ʻaki mo e moʻui kiate koe. He ʻikai ngata ʻi heʻemau lotu ʻe Tamai ʻa koe, ko e ngaahi lakanga ko eni ʻoku mau sio ki ai, sekelitali, ka lau ka mai ʻEiki, ki hono hoa, Leta. Mau kole poto fakaʻotua, poto fuofua maʻa, ke nofo ʻi hoʻo Tamai ʻEiki pea mo e kaunanga. ʻI he faʻahitaʻu hono tolu, taʻu ʻe tolu ko eni ʻe Tamai. Fiefia lahi homau loto ʻOtua koeʻuhi ko ʻetau paʻanga. Kuo ke fili mai, I mean, lave mai ka ua vika. Ko e faʻahinga tāpuaki ʻoku ke fai ʻaho ni. Naʻe ʻikai mau fili ʻe mautolu, naʻa ke fili. Ka mau fakaʻēmeni ki ai. ʻI he foʻou ko eni, ʻi he siʻi ʻo Tamai ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke siʻi ʻiate koe ʻOtua he ko koe pē naʻa ke fili. Tāpuakiʻi hoʻo tamaiki, kaeʻumaʻā hono fāmili. ʻIkai ke ngalo hoʻo tangata ko eni, fua kavenga ʻi hoʻo ngoueʻanga ʻa e ʻAfiona mo e lelei lahi ʻoku mau sio ki ai. ʻOtua, ʻoku lelei e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō lahi kiate koe ʻOtua, ʻofa kaeʻumaʻā Kalolina, fakamālō ki he toko iku fangatua, kaeʻumaʻā siʻono ʻasi, mau fiefia lahi ke mau pehē ʻEiki ʻoku ke ʻEiki koe. Ka mau tangi kiate koe, ke hoko e malumalu ko eni, ke fakaʻeaʻa e maama moʻoni ʻa e ʻAfiona. Ke sio ki ai e kakai ʻo e Nuʻusila, mo e fonua kotoa ʻi māmani, ʻoku moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia lahi ʻOtua ke ʻoatu ki he ʻAfiona, mo tāpuakiʻi ʻenau sio kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke tau mātuʻaki kotoa. Tau toki feiloaki mo nautolu ʻanai. Mālō ʻaupito, ʻoatu ki he nofoʻanga. Ko e tāpuaki koloa kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Fakaʻatā hotau loto ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau tui ko e faingamālie kiate kitautolu ke tau fanongo ai. Mataʻi Palesiteni, ke ne ʻomi ʻa e folofola mo e vīsone kiate kitautolu. Ko e tāpuaki, ko e monū kiate kimautolu, ʻi he ngāue fakataha, tamaioʻeiki ko eni, tamaioʻeiki loto lahi ʻi he ngāue ki he ʻOtua, ka ko e tamaioʻeiki ʻoku fonu ʻi he meesi mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku tau lau monū, lau tāpuaki, konifelenisi, tau maʻu e faingamālie ʻi he ʻaho ni, ke tau fuofua fanongo ai kiate ia, pea mo e leʻo ʻo e ʻOtua, ʻi he taʻu totonu ko eni ʻoku tau hoko atu ai. Ke tau fai e pasipasi ki he ʻEiki. Let's welcome Reverend Lawrence Lenati. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Tell the person next to you, stop the sleeping. Because if this was a Tongan feast, you won't be sleeping 3 hours, 4 hours. First of all, I would like to thank the Lord God Almighty ʻUluaki pē ʻoku ou fakaʻamu ke fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. for the wonderful things that He has done Meʻa fakaofo ʻoku ne fai. throughout this conference, ʻI he konifelenisi ko eni. throughout the movements of the Tongan Assemblies of God in New Zealand. Mo e ngāue fakataha ʻa e kakai Tonga ʻi he Siasi Assemblies of God ʻi Nuʻusila ni. You know what I feel? ʻIlo e meʻa ʻoku ou ongoʻi. The Spirit is moving so strong. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue mālohi ʻaupito ia. That New Zealand is too small. Ko Nuʻusila ni ʻoku fuʻu siʻisiʻi ia. I think it will be Tongan Assemblies of God worldwide. ʻOku ou tui au ia ʻe hoko ko e Siasi Assembly ʻo e kakai Tonga ʻi māmani kātoa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The God that we serve is a great God. ʻOtua ʻoku tau tauhi ko e ʻOtua lahi ia. And He's here right now. ʻOku ne ʻi heni ʻa kitautolu. The reason why He's here ʻUhinga ʻoku ne ʻi heni ai. is because of you. Koeʻuhi ko koe. Because of me. Koeʻuhi ko au. His love. Ko ʻene ʻofa. His mercy. Ko ʻene meesi. His grace. Ko ʻene kelesi. Is sufficient. ʻOku feʻunga noa. Each and every one of us. ʻO kitautolu kotoa pē. Praise the Lord. Amen. It's so good to see all of you in the house of the Lord this morning. Lelei foki e vakai atu kimoutolu kotoa pē fale ʻo e ʻOtua he pongipongi ni. I just want to thank the Lord, and I also want to thank the General Council for electing myself to continue being the president of the movement. Fakamālō ki he ʻEiki, fakamālō ki he konifelenisi kakato, ko hono fili ia ke hoko ko e palesiteni ʻo e ngāueʻanga ko eni. It is a humbling experience. Ko e faʻahinga aʻusia ʻo e loto fakavaivai mo e ʻao ʻo e ʻOtua. Because this is not a position of recognition. Ko e tuʻunga ko eni, ʻoku ʻikai ko e tuʻunga ia ke fakatokangaʻi. This is not high ranking. ʻOku ʻikai ko e tuʻunga māʻolunga. This is the lowest of the servants. Ko eni e tuʻunga māʻulalo taha ʻo e anga fakatamaioʻeiki. A position when you're ready to go wherever the Lord leads you. Ko e hā ke mateuteu ke ʻalu ki he feituʻu kotoa pē. You no longer consider yourself. ʻOku ʻikai ke toe lau koe ʻa koe. You no longer consider your family. ʻOku ʻikai ke toe lau koe ho fāmili. But must prioritize the will of the Lord Jesus Christ. Muʻomuʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻo Sīsū Kalaisi. For He is Ko ia. our director. Ko ia ʻoku ne fakahinohino. He is Ko ia. the one who will show us the right way. Ko e tokotaha te ne ʻoatu kiate kitautolu e feituʻu totonu. The problem in these last days, Palopalema ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. There are too many sad ways. ʻOku ʻi ai e ngaahi hala fakamamahi. Too many wrong ways. ʻOku ʻi ai e ngaahi hala fehālaaki. Too many one ways. ʻOku ʻi ai e ngaahi hala meʻa taha. Too many motorways. ʻOku ʻi ai e ngaahi motorway. But there's only one that leads to everlasting life. Ka ko e taha pē hala ʻe tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. And that is the Lord Jesus Christ. Ko Sīsū Kalaisi. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. I look at the clock, it's 12:36. Vakai ki he taimi ko e 12:36 eni. I won't be too long in the house of the Lord. ʻIkai ke fuoloa ʻi he fale ʻo e ʻEiki. But there's a word that the Lord has laid within my heart for the conference today. Ka ko e folofola mai ʻa e ʻOtua ki he konifelenisi ʻaho ni. Hallelujah. Amen. For this year, Ko e taʻu ni. This year, Ko e taʻu ni. 2025, 2025. Is a year of breaking limitations. Ko e taʻu ia ke tau momoʻi ai e ngaahi fakangatangata kotoa pē. Are you listening to me, conference? Fanongo mai kiate au. Can you hear me, conference? Fanongo mai kiate au, konifelenisi. 2025 2025. Is a year of breaking limitations. Taʻu ia ke tau momoʻi ai e ngaahi fakangatangata. Hallelujah! Hallelujah! Whatever limit that the world has placed on you, God will break. ʻOku hanga ʻe he māmani ʻo ʻai kiate koe ʻe momoʻi ʻe he ʻOtua. God will break through in your situation. ʻE momoʻi ʻe he ʻOtua. God will break through in your circumstance. ʻE hanga ʻe he ʻOtua. God will break through in your relationship. Momoʻi ʻe he ʻOtua e feohi. God will break through in your finances. Momoʻi ʻe he ʻOtua e ngaahi. God will break through in your 10 children. Momoʻi ʻe he ʻOtua e tama fānau. God will break through in your church. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo momoʻi e ngaahi meʻa hoʻo siasi. Hallelujah. If that's not enough to get you excited, there's something wrong with you. Tell the person next to you, what's wrong with you? Kapau ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke te ngaahi ke fiefia, ko e meʻa fehālaaki mo koe. Kae tau na tafangi hake fehālaaki mo koe. Hallelujah. Come with me to the word of the Lord. Vakai pē maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Before we read, I would just like to congratulate all credential holders this morning. Kimuʻa ke tau lau e folofola, fakahoko atu e talamonū kiate kinautolu kotoa pē maʻu e faifekau he pongipongi ni. Two new ministers ordained. Ko e faifekau ʻe ua, nofo ki ai e pepa ʻe fakanima, ko e faifekau. They're qualified pastors. Nautolu ko ia qualified. We don't take it lightly that we hand the credential over. ʻIkai foki tau toki maʻamaʻa ia, he taimi ʻoku tau maʻu ai e pepa fakafaifekau. It's because we firmly believe and been confirmed from the Spirit that there is a calling upon your life. Ngaahi mau tui pea ʻi ai e fakapapau mei he Laumālie ʻo e ʻOtua ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku mau To minister. Ke ke hoko ko e ngāue. To heal. Faifekau, ke ke ngāue, ke ke fakamoʻui. Hallelujah. Amen. And to save lives for the kingdom. Fakamoʻui e ngaahi moʻui laumālie ki he puleʻanga. Not only that, but to our specialized ministers. Pehē foki kinautolu specialized. We have recognized the calling upon your life. ʻOku mau fakatokangaʻi ʻa e ui ʻa e ʻOtua he mau moʻui. And we will be beside you to develop. Hallelujah. Fakataha pea mo koe ke fakatupulekina koe. To support you. Ke poupouʻi koe. So that you can fulfill the high calling upon your life. Ke lava ke fakakakato e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Not only that, but I'm honored to have these great men and women up to my right. Tāpuaki kiate au, maʻu e tangata ko ē, kau fefine, ʻi hoku toʻomataʻu. As we have a new assistant, ʻoku ʻi ai foki e tokoni foʻou. Vice President. ʻA ia ko e palesiteni, tokoni palesiteni foʻou. But beside the vice president is our general. ʻA ia, fanga ko ia ko e tokoni palesiteni, ʻoku ʻi ai e seniale. That's our colonel. Ko e keno. Hallelujah. And our secretary. ʻA ia, e sekelitali ko. He's continuing. Hoko atu. And beside the secretary Fanga ko e sekelitali. It's the steering wheel. ʻOku ʻi ai mo e melie. Ko e fohe. We also have our new treasurer. ʻOku ʻi ai foki mo e tauhi paʻanga foʻou. We welcome him dearly to the general committee. Talitali fiefia ia ki he kōmiti ʻo e kau taki. And his dear wife, Pea ki hono hoa. Very humble woman of God. Fefine anga fakatōkilalo. Hallelujah. We also have the sharpshooter who is a member of the committee. Tau maʻu foki e tokotaha ʻe suti hangatonu pē ia. Reverend Lofa Faiva. Mēmipa ʻo e kōmiti. I love his heart for God. ʻOfa ʻaupito hono loto ki he ʻEiki. It's a tremendous blessing. Tangata tāpuaki ʻaupito eni. And beside him Fanga ko ena is our correction officer. Ko e ʻōfisi fakatonutonu ia. Hallelujah. Hallelujah. A mighty woman of God that speaks her heart. Tangata, ko e fefine mālohi ʻi he ʻEiki ne lea ki hono loto. passion. ʻAki ʻa e vilitaki hono loto. And I'm grateful for that. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻeku tāpuakiʻia ai. Not only that, but we also have the most, I don't want to say the word the oldest, the most mature out of all of our committee, age-wise. ʻIkai ngata ai foki, ʻoku mau maʻu heni e tokotaha, ko ia ʻoku motuʻa pehē ʻi he anga ko ē ʻo e kōmiti. Reverend Lepone Kivalu. Faifekau Lepone Kivalu. He has walked the walk. Ko ia ʻoku ne ʻeva ʻa e hala fononga ʻoku ne fou. He has been tested through the fire. ʻI ai e ngaahi tesi, e afi ʻoku ne fou mai ai. And God has plucked him to use him today. Ne toʻo mai ia ʻe he ʻOtua ke ne meʻangāue ki he ʻaho ni. Not because of his education. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e anga tuʻunga fakaako ʻoku ne ʻi ai. Not because of his finances. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e tuʻunga fakapaʻanga ʻoku ne ʻi ai. Not because of any talent. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e ngaahi talēniti. But because of his heart for God. Ko e ʻuhinga ko hono loto ki he ʻOtua. And beside that mighty Vavaʻu man ʻI he tafaʻaki ko ia, tangata lahi ko ia mei he lolo. is a very small Haʻapai man. Kiʻi fefine Haʻapai. A prayer warrior. Ko e fefine lotu eni. And she's the giver. Ko e fefine ʻo e foaki. Hallelujah. When she does something, she just does it until there's nothing. Taimi ʻoku ne fai ha meʻa, ne foaki kotoa, ʻo aʻu ʻoku ʻikai ha meʻa ia ke foaki. I love it. ʻOku ou saiʻia kotoa. That's the way we ought to be with God. Ko e ʻuhinga ko e faʻahinga fou ia ʻoku totonu ke tau moʻui ki he ʻEiki. We're not here to collect anything. ʻOku ʻikai ke tau heni ke tānaki ha meʻa. We're not here to accumulate anything. ʻOku ʻikai ke tau heni ke fokotuʻu koloa. But we're here to give up. Tau heni ke foaki. Not only that, but I'd like to honor Mother Elena and also our dear sisters. Fakapapauʻi foki ʻe Mother Elena mo kitautolu, ʻi he kau tāpuaki. Sister Keleni Taufa. Sister Keleni Taufa. Sister of mine. Tuofefine foki kiate ia. And also Sister Mela. Pea ko Sister Mela. We thank you so much for blessing us with your presence. Fakamālō atu hoʻomou tāpuakiʻi kimautolu, hoʻomou kau mai ki he conference. Continue to pray for us. Haohaoa atu hoʻomou lotu mai kimautolu. We're praying for you. ʻOku mau lotu foki koeʻuhi ko moutolu. Because of your commitment to God. Koeʻuhi ko hoʻomou tukupā ki he ʻEiki. You have blessed my heart dearly. ʻOku ne tāpuakiʻi hoku loto lahi. Thank you for your obedience to the Holy Spirit to be here with us. Fakamālō atu hoʻomou talangofua ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Come on, give the Lord a clap offering. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Not only that, but it's an honor for me to have some of our ministers from Tonga here with us. ʻIkai ngata ai foki, ʻoku ou fiefia he kau faifekau mei Tonga mo kitautolu. Hallelujah. Amen. And it's a joy for me. ʻOku fiefia kiate au. We have here in New Zealand the district leader of the Haʻapai group. ʻOku ʻi heni foki mo kitautolu ʻi Nuʻu Sila ni e taki ko ia ʻo e vahenga Haʻapai. Who's from Haʻapai here? Ko hai eni mei Haʻapai? Put your hand up if you're from Haʻapai. Hiki ho nima kapau ʻoku ke mei Haʻapai. Hallelujah. Yeah. Haʻapai pē ia, oh, wow. Hallelujah. So I'd like to introduce, hallelujah, where's Reverend Sione Hopoi? Reverend Sione Hopoi and also his dear wife, Soana. Please rise to your feet. Hallelujah. Welcome to the conference. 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 I don't like that clapping. I don't like it. Hallelujah. Show your love, conference. Hallelujah. Not only that, but we have here the pastor of Makave. He faifekau mei Makave. Anyone here from Makave? Ko e tau media, he is from Makave. Hallelujah. Therefore, we welcome Reverend Futa Vaivela and Sister Tina Vaivela here with us. Please rise to your feet. Hallelujah. Lord, we welcome you. Yeah. The reason why our media is good, because they've just come from Makave. Hallelujah. And not only that, but we also have our brother, the pastor of the Lavengatonga Church. Who's from Lavengatonga here? Oh, Lavengatonga. Hallelujah. And he's here with his dear wife and would like to acknowledge and welcome them into our conference. Hallelujah. Come on. ND and also Mele Kofeloa. Please raise your feet. Hallelujah. Glory be to God. Not only that, but it's a joy for me to welcome my brother, ʻE ʻi ai foki ʻeku talitali ʻeku tokoua ko ē. All the way from the United States of America. Mei ʻAmelika. I thank him and his dear wife Fakamālō kiate ia mo hono hoa. For traveling and being here with us. Folau mai ke tau kau fakataha. They have blessed us with the word of God. Tāpuakiʻi kitautolu ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. And he continues to be a mighty man. Hoko ko e tangata lahi ʻe he. And we love him dearly, his dear wife, a sister of mine. Hallelujah. Kiate kinaua, hono hoa foki. Come on, conference. Let's welcome Reverend Toutai Talakai. Come on, conference, shout it out. Hallelujah. Praise the Lord. It's a blessing. Also have my, you know, I'm half Samoan. Kau fokotuʻu Samoa. Hallelujah. That's why my wife likes me. Hallelujah. All the way from American Samoa, this dear brother of mine, we have been connected for about 6 years now in the work of the Lord. And we've seen his life and his family develop and grow spiritually and also exponentially throughout all the works that they do. ʻA ia ʻoku femalaki mo e tokoua ko eni, mo vakai ki he tupulekina naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene moʻui pea ki heʻene. And it is a joy for us to welcome them. They haven't missed a conference. They've been here every year with us. Heni mo e kitautolu he taʻu kotoa pē ʻoku folau mai ki he So it is a joy for us. Fiefia kiate kitautolu. Hallelujah. I just want to honor and welcome my brother from American Samoa. Papa e kuto, o e Iese, and also his dear wife, Doctor. Please raise your feet and their son, James. Hallelujah. Come on, conference, shout it out. Hallelujah. He's different from me. He doesn't like the spotlight. I love the spotlight. ʻIa, ʻia, ʻasi ki muʻa ko e ke fuʻu pehē tokoua ko ē. ʻE kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻahia mai ʻi Saione ko eni he pongipongi ni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaaʻu atu muʻa ʻa e talitali loto vela māfana kiate koe ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau ko e Tonga koe, ʻoku mau fakaʻamu ke fakahaaʻi atu. Mau fakaʻamu ʻe he Tongan Assemblies of God in New Zealand ʻa ʻemau ʻofa mo ʻemau talitali loto vela māfana koe. Pea pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he live stream, pe ko fē fonua ʻoku ke fokoutua mei ai. Fakaʻamu ke fakahaaʻi atu mei loto ʻAokalani, ʻi Mangere, ʻi South ʻAokalani, ʻo Nuʻusila, Aotearoa. The General Council of 2024 and 2025 would like to welcome you to the Tongan Assemblies of God in New Zealand General Council. Put your hands together. Hallelujah! Kāinga kotoa pē ʻoku vakai ai kiate kinautolu ʻoku nau mamata mai he konifelenisi. ʻO kotoa pē ʻoku ʻosi vakai ʻa e laumanu ʻoku nau view mai. Out there, thousands of people are watching us. ʻIkai ke ʻilo pe ko e sio sai, pe ko e sio kō, pe ko e sio ha faʻahinga sio pē, but we still welcome you. Hallelujah! Glory be to God. Come with me to Zechariah 3. Vakai pē mo au ki he tohi ʻa Sakaria vahe hono 3. Verse 1 to 5. Veesi ʻuluaki ki he veesi hono 5. Then the guiding angel showed me Joshua the high priest, representing disobedient, sinful Israel, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at Joshua's right hand to be his adversary and to accuse him. Pea naʻa ne fakahā kiate au ʻa Siosiua, ko e taulaʻeiki lahi, ʻoku tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻāngelo ʻa Sihova, pea tuʻu hono fili ko Sētane ʻi hono potu toʻomataʻu mo hono tukuakiʻi. And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, Satan. Even the Lord who now and ever has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a log snatched and rescued from the fire?" Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, ʻE Sētane, ke valokiʻi koe ʻe Sihova. ʻIo, ʻa Sihova, ʻa ia kuo ne fili ʻa Selusalema, ke ne valokiʻi koe, ʻikai ko e potupotuʻi afi eni, kuo hamusi mai mei he afi? Now Joshua was clothed with filthy, non-standingly vile garments, and was standing before the angel of the Lord. Ko eni, naʻe kofuʻaki ʻe Siosiua ʻa e ngaahi kofu fakalielia ʻi heʻene tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻāngelo. He spoke to those who stood before him, saying, "Remove the filthy garments from him." And he said to Joshua, "See, I have caused your wickedness to be taken away from you, and I will clothe and beautify you with rich robes of forgiveness." Pea naʻe lea kiate kinautolu naʻe tuʻutuʻu ʻi hono ʻao ʻo pehē, "Vete meiate ia ʻa e ngaahi kofu fakalielia." Pea naʻa ne pehē kiate ia, "Vakai, kuo u pule ke mole atu meiate koe ʻa hoʻo ngaahi hia, pea te u totongi mo fakakofu ʻaki koe ʻa e kofu foʻou." And I, Zechariah, said, "Let them put a clean turban on his head." So they put a clean turban on his head and clothed him with rich garments. And the angel of the Lord stood by. Pea ne u pehē, "Tuku ke nau ʻai ki hono ʻulu ʻa e pale fakasanisani." Pea ko ia naʻa nau ʻai ha pale fakasanisani ki hono ʻulu, pea naʻe ʻai mo e ngaahi kofu kiate ia, pea naʻe tuʻu ofi ai ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova. ʻE Tamai, mau fakamālō hoʻo folofola. Haleluia. Mau fakamoʻoni ke ke lea mai ki ho kakai, ʻe Tamai, hoʻo folofola. ʻIo. ʻIa Sīsū Kalaisi, ʻĒmeni. Haleluia. Bring the mic. Praise the Lord. You see, God loves to illustrate things in picture form. Hallelujah. Hallelujah. God loves to draw a picture. Who likes to draw pictures? Some of you are here are great artists. And I salute you because I can't draw at all. I can play the piano, but my writing is not good at all. And my drawing is worse. But the Lord wants to illustrate something to us today. Many of us have the wrong picture of our relationship with God. I want to speak to us this morning briefly on kingdom relationship. Relationship between brothers and sisters. Between pastors and pastors. Between leaders and followers. Between Sunday school teacher and youth leader. In this scripture, God shows us this relationship. That if we fully grasp what He's saying to us, and we have a better understanding of His love, mercy, grace towards us, we will then become one. Praise the Lord. You know, every church has problems. You tell me your church doesn't have a problem? Your church don't have members. And I can see you don't understand English much. Tell me a church that has no problems, and I'll tell you a church with no members. Because every church that has members will have conflict somewhere, sometime, somehow. Because churches are a collection of people. Different mindsets. Different styles. Different way of doing things. And the differences, they create tension sometimes. But we must understand the purpose of the kingdom relationship. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau mahinoʻi ʻa e anga ko ia hotau vā ʻo tauhi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. And often we picture God as this God that is looking down upon you, waiting for you to do something wrong. Ka ʻoku fakakaukau ki he ʻOtua hangē ha ʻOtua ʻoku tatali kiate kitautolu ke tau fai ha fehālaaki. We like a picture of an angry God. Hangē kiate kitautolu e fakatātā ha ʻOtua ʻoku ʻita. Who's just looking down, ready to punish you, ready to punish you. ʻOku ne ʻafio mai pē kiate kitautolu ke tautea kitautolu. Some of us have that mindset in Christianity. Faʻahinga ʻiate kitautolu ʻoku tau maʻu e faʻahinga fakakaukau ko ia he moʻui faka-Kalisitiane. We're just ready to punish you, punish you, punish you. Fiemaʻu pē ke tauteaʻi koe, tauteaʻi, tauteaʻi. But that's not the picture that God is drawing for us here. Ko e fakatātā ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ni. Hallelujah. You see, if you don't understand what God is trying to speak to us, Kapau ʻikai ke ke mahinoʻi e meʻa ʻoku fai ʻe he folofola mai kiate kitautolu, you won't understand how to relate with brothers and sisters in the Lord. ʻIkai ke ke ʻilo e anga ʻo fakafeangai ki he tokoua, tuofefine ʻi he ʻEiki. We heard a powerful message last night from the youth. Tau fanongo ki he malanga mālohi ʻanepō ki he talavou mo e finemui. We had powerful items. ʻI ai e ngaahi ʻaitemi fakaʻofoʻofa ʻaupito. We had a powerful youth service. Tau fakamaʻa e youth service ʻanepō naʻe mālohi ʻaupito. But my question to you, Ka ko e fehuʻi kiate koe, how is your relationship with God? ʻOku fēfē ho vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua? Sometimes we come and do the action song. ʻI ai e taimi tau haʻu ʻo fai e ngaahi sikiti. And when it comes to the sermon, Taimi ʻoku haʻu ai ki he malanga, half is walking around the streets, walking up and down. Vaeua ʻoku sulu holo ʻi he hala, sulu holo ngaahi feituʻu ko eni. You know how I know? ʻOku ke ʻilo e ʻuhinga ʻoku ou ʻilo ai? Because I know your shirts that you were wearing in the front here. He ʻoku ou ʻilo hoʻo siote ko eni ke tui muʻa ni, ʻo palolo ʻi tuʻa. Why? Ko e ʻuhinga, Because the lacking in your relationship with God in the kingdom purpose. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e masiva ho vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua. And we understand you're not mature yet. Ka ʻoku mahino pē ʻuhinga teʻeki ke matuʻotuʻa koe. You're young. ʻOku ke kei talavou. And with the young mentality is this. Ko e anga e fakakaukau ʻa e talavou pehē ni. I know everything. ʻOku ou ʻilo e meʻa kotoa. I'm better than you. ʻOku ou sai ange. I look better than you. ʻOku ou siʻi mo fakaʻosi koe. I speak better than you. ʻOku ou lea lelei ange. I drive a car better than you. Ko e kā ʻoku sai ange koe. But when you become older, Taimi ke ʻalu ʻo motuʻa ai, you begin to understand the significance of being mature spiritually. Kamata ke hanga ʻo mahinoʻi e mahuʻinga ʻo e matuʻotuʻa fakalaumālie. You know, when you see a young man Taimi that was faithful to God since they were young, Vakai ai ki he talavou naʻe angatonu ki he ʻOtua talu ʻene kei siʻi. The president of the World Tongan that's just passed was one of those. Ko e palesiteni ko ia ʻo e World Tonga ʻa ia naʻe toki hiki atu, ko e taha ia ʻo e kau talavou naʻe angatonu mei he kei siʻi. He came to the Lord when he was, listen to me, 13. Naʻe haʻu ia ki he ʻEiki ʻi heʻene taʻu 13. 13, he was kicked out from his house because his father was a minister in the Church of Tonga. Ko e taʻu 13 naʻe tuli ia mei hono ʻapi, ko ʻene tamai ko e faifekau Siasi Tonga ia. But he accepted the Lord Jesus Christ and he moved to live within the church facility. Ka naʻe tali ko Sīsū Kalaisi, pea hiki mai ʻo nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e siasi. Why? Ko hono ʻuhinga, Because of what the Lord had done in his life. He ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻene moʻui. At the age of 13. ʻI he taʻu 13. The young man beside me here, Ko e tokotaha ko eni, called by God, ui ʻe he ʻEiki, used by God, ngāueʻaki ʻe he ʻEiki, since a very early age. Kei siʻisiʻi. Look how wonderful he is now. Our new treasurer, Ko e tauhi paʻanga foʻou, a young man, tangata kei siʻi, gave his life to God when he was only maybe 16 or 17. Foaki ʻene moʻui ki he ʻEiki mahalo pē taʻu 16, 17. Then he came to New Zealand. Pea ne haʻu ki Nuʻusila. He didn't have a place to stay. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ke nofo ki ai. There were no real close relatives. ʻIkai ke ʻi ai ha fāmili ofi. Do you know where he sought after? Ke ʻilo e meʻa naʻa ne tuku ki ai? He came to live with us in our home. Naʻe haʻu ia ʻo nofo ʻi homau ʻapi. The pastor's house. ʻI he fale ʻo e faifekau. Why? Ko hono ʻuhinga, Because he longed for his relationship with God. Ko hono ʻuhinga naʻa ne holi ki heʻene vā fakafoʻituitui mo e ʻEiki. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Some of you will lie down in your home and do nothing, even though the church is only less than 2 minutes away from you. ʻI ai e faʻahinga ʻo kimoutolu tātāngoto pē ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai, neongo miniti pē 2 hoʻo lele ki he lotu. Do you know the devil is a liar? Ko e tēvolo ko e loi. He will come and make you feel good to stay at home. ʻE haʻu ia ʻo tala pē ke ke ongoʻi lelei pē ʻo nofo pē ʻi ʻapi. But look out, because there's gonna be a fight, a battle that will be out to destroy. Ke tokanga, ʻe ʻi ai e tau ʻoku ne haʻu ke fakaʻauha hoʻo moʻui. You see the God that we serve? Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. He's giving us a picture. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu e fakatātā. A picture that we are to accept one another. Ko e fakatātā ke tau tali muʻa e tokotaha. In his love. ʻI he ʻofa ʻa e ʻOtua. In his grace. ʻI heʻene kelesi. And in the scripture that we read. Ko e folofola naʻa tau lau. You see, this is it. This is what it says. Ko eni ʻene lave mai. Joshua was the high priest. Ko Siosiua ko e taulaʻeiki lahi. And this is what Joshua was representing. Ko e meʻa eni ʻoku fakafofongaʻi ʻe Siosiua. Joshua was representing you and I. ʻOku hanga ʻe Siosiua ʻo fakafofongaʻi koe mo au. Disobedience. ʻE tā. Hard, heavy-hearted. Ko e loto fefeka. Representing Israel living in sin. ʻOku ne fakafofongaʻi ʻa ʻIsileli moʻui he angahala. How long have you been going to church and still living in sin? ʻA e fuoloa ʻalu ki he lotu ka ke nofo pē he moʻui angahala. Let me tell you this evening, this afternoon. Kau tell ko e efiafi ko ē. Israel was living in sin. Ko ʻIsileli naʻa nau moʻui he angahala. But then God came. Naʻe hoko mai e ʻOtua. And said, Ne talaange. Hallelujah. You and I this morning. Koe pea mo au he pongipongi ni. Joshua represents you and I. ʻOku hanga ʻe Siosiua ʻo fakafofongaʻi koe pea mo au. And you know who's out to get us? ʻOku ʻiloʻi ko hai ʻoku haʻu ke ʻave ke maʻu kitautolu. Satan's out to get us. Ko Sētane ʻoku haʻu ke maʻu kitautolu. Hallelujah. And you know the picture that has been drawn in the scripture? ʻOku ʻiloʻi e fakatātā ʻoku ʻomai he folofola. Satan came with his accusations. Haʻu ʻa Sētane mo ʻene ngaahi tukuakiʻi. It's like Satan came to court. Ko e ʻuhinga ia ʻoku haʻu ʻa Sētane ki he fakamaauʻanga. He came ready to accuse you. Ne haʻu ia ʻo teuteu ke ne hanga ʻo Ready to prosecute you. Ke ne hanga ʻo talatalakiʻi koe. Ready to say you're a sinner, you're a failure, you will never make it. Teuteu ke tala ko e angahala koe. He had his whole list ready to accuse us. Ko e fuʻu lisi lōloa ia ʻa Sētane ke ne talatalakiʻi koe. But let me tell you this. Ka ke tala atu eni. In verse 2, Veesi 2. Let me see. The Lord spoke to Satan. Naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Sētane. You know what the biggest problem today? Ko e palopalema lahi ko ē he ʻaho ni. We try to talk to Satan. ʻOku tau feinga ke toki tau lea kia Sētane. Stop trying to talk to Satan. Tuku e feinga ke lea kia Sētane. Let the Lord speak to Satan. Tuku ange ʻa Sihova ke lea kia Sētane. You speak to the Lord. Lea koe ki he ʻOtua. Let the Lord speak to Satan. Lea ʻa Sihova kia Sētane. You speak to the Lord. Lea koe ki he ʻEiki. Let the Lord rebuke Satan. ʻEiki ʻo kapusi Sētane. Too many times we try and rebuke Satan. Lahi e taimi ʻoku tau feinga ke kapusi Sētane. Too many times we say, "Ah, ta, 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 rebuke." Kapusi Sētane. You know the biggest problem? Ko e palopalema lahi taha. You haven't talked to God first. Kapau ʻoku ʻikai ke talanoa ki he ʻOtua muʻomuʻa. Glory to God. That's why you rebuke, you rebuke, you rebuke. ʻUhinga ke kapusi, kapusi, kapusi pē. Nothing happens. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa hoko. You keep rebuking. Kapusi pē. The more you rebuke, Lahi hoʻo kapusi. the more Satan laughs. Lahi e kata ʻa Sētane. If you read the context of this scripture, Kapau te ke lau ʻa e kanotohi ko ia ʻo e folofola ko eni. The filth was upon Joshua. Ko e fakalielia ko eni talanoa naʻe ʻia Siosiua ia. The sin was upon Joshua. Ko e angahala ko eni naʻe ʻia Siosiua ia. The heaviness and the burden was upon Joshua. Ko e mafatukituki ko eni ʻo e moʻui naʻe ʻia Siosiua ia. And the adversary was ready to prosecute him. Ka ka hoko mai eni ʻa e fili ke ne hanga ʻo valokiʻi, pe ne hanga ʻo talatalakiʻi ia. But I love the beginning of the court case. Ka ʻoku ou kamata, saiʻia ʻi he kamataʻanga ʻo e fakamaauʻanga ko eni. Hallelujah. Let the devil come with his list. Tuku ange pē tēvolo ke haʻu mo ʻene fuʻu lisi. Let the devil come say you're this, you're that. Tuku ange tēvolo ke haʻu tala atu ke pehē mo pehē. Hallelujah. If you go up to the Lord, Kapau te ke talanoa ki he ʻOtua. the Lord will listen to you. ʻE fanongo ʻa e ʻOtua kiate koe. If you go to God, Kapau te ke ʻalu ki he ʻEiki. God will grant your wishes. If you go to God, God will use you. If you go to God, He will take care of your problems. Stop going to people. Stop going to others. Go to God. I read it and I say, Lord, sorry for my wrong. Talaange ʻEiki, fakamolemole atu ki heʻeku hala. High five the person next to you and tell him, "Are you okay?" Talaange taʻane mo e tokotaha ko ē ʻi he taha ke sai pē. Listen to this. The Lord said to Satan, Talaange ʻe Sihova kia Sētane. This is what I love. The Lord said to Satan, and this is what the Lord said to Satan. Talaange ʻe Sihova kia Sētane, ko e meʻa naʻe talaange. The Lord rebuke you, Kapusi koe ʻe Sihova Sētane. Joshua didn't say anything. ʻIkai ke lea ʻe Siosiua ha meʻa. Tell the person next to you, "Stop talking." Tala ki he tangata tafaʻaki, tuku e faʻa lea. And look at the Lord. Ke sio hake ki he ʻEiki. The problem with the Tongans, Palopalema ʻo e kau Tonga. The Samoans and the Fijians, they're all good, they're fine. Sai pē Samoa mo Fisi, sai pē nautolu. It's just those Tongans. Kau Tonga pē. No wonder why no one wanted to sign them up. Pea ʻikai ke sign ʻe ha taha. Did you hear the thing on the other church? Ke fanongo he meʻa ko ē naʻe hoko he siasi ʻe taha? Did you hear the thing about the pastor? Ke fanongo he meʻa naʻe hoko he faifekau? Did you hear about the president? Ke fanongo he meʻa fekauʻaki mo e palesiteni? Bad talk. Talanoa ʻoku ʻikai sai. And the reason you go, "Did you hear?" ʻUhinga ʻoku ke ʻalu ʻo tala ko ē pe naʻe fanongo. But they're looking at you with the mindset of saying, "Did you know?" Sio mai kia koe, ke ʻiloʻi ʻe koe. Ko au pē ngaahi leʻo ke hangē ha. The Lord rebuke you. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngolokiʻi ʻa Sētane. And listen, Satan. Fanongo mai Sētane. Even the Lord who has chosen Jerusalem. Sihova ko ia kuo ne fili ʻa Selusalema. Rebuke you. Ko ia kuo ne hanga ʻo ngolokiʻi koe. And listen to this. Fanongo ki hē. This is the exciting part. Konga mālie. Is this not a log snatched and rescued from the fire? ʻIkai ko e potupotuʻi afi eni kuo hamusi mai mei he afi? That's what the Lord said. Meʻa naʻe talaange ʻe Sihova. Here's Satan coming with his long list, ready to prosecute you, ready to prosecute me, ready to prosecute the Tongan Assemblies of God in New Zealand, ready to prosecute the executive committee, ready to prosecute all the pastors. Haʻu ʻa Sētane mo ʻene fuʻu lisi ke ne hanga ʻo talatalaaki e kau faifekau mo e ngāue ʻa e ʻEiki. Tell the person next to you, high five them and tell them, "Satan is ready to prosecute you." Tala ki he tangata tafaʻaki, tā nima ki ai. Ko e kau Sētane ke ne hanga ʻo talatalaaki. But then God said something. Ka naʻe folofola mai ʻa e ʻOtua he meʻa. I want to tell you this conference. Tala atu kiate kimoutolu. When the Lord is ready to speak, Taimi ʻoku teuteu ʻa e ʻOtua ke ne lea. Listen. Fanongo. When the Lord is ready to speak, Taimi ʻoku teuteu ʻa e ʻOtua ke ne lea. Be ready to listen. Are you ready to listen? Are you ready to hear what the Lord is saying? Are you ready to hear what the Lord is saying to us? Hallelujah! Amen. Not only the Lord rebuked him, ʻIkai ngata pē ʻi he hanga ʻe he ʻOtua ʻo valokiʻi mo ne kapusi ia. But then the Lord spoke to Satan. Naʻe folofola ange ʻa e ʻOtua kia Sētane. The Lord who chose Jerusalem. Ko e ʻOtua ko ē naʻa ne fili ʻa Selusalema. You are Jerusalem. Ko koe ko Selusalema. God chose you. Naʻe fili koe ʻe he ʻOtua. In spite of your infirmities. Tatau ai pē ʻa e tōnounou. In spite of your infirmities. Tatau ai pē ʻa e tōnounou. In spite of your sins. He knows your failure. He knows your history. He knows your past. He knows what you've done. ʻIlo e konga ʻoku ke ʻi ai. But he reminded Satan. Ka naʻa ne fakamanatu kia Sētane. Is this not the log that was snatched from the fire? Meʻa ni ko e ngaahi potupotuʻi fefie, ko e afi eni naʻe hamusi mai mei he afi. Talaange ʻe he ʻOtua, Sētane. Fanongo mai Sētane. Man, listen to me, man. Toko, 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 sio mai, toko. ʻI vakai ʻe tau ʻi he kiʻi potu fefie ko ē. Kia ta ke ko sia ki he kiʻi potu fefie. Fakalea he folofola, ko e kiʻi potupotuʻi afi. Pehē mai leva ʻe he ʻOtua, ʻikai, ko e kiʻi potupotuʻi afi eni. Mou kiʻi fakatokangaʻi atu kapau. Ko Selusalema eni. Ko e kiʻi potupotuʻi afi. Ko e Tongan AOG ʻi New Zealand eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu kiate koe Sātana. ʻIkai ko e fanga kiʻi potupotuʻi afi eni ne ʻosi vela, pea kuo toe hamusi mai mei he pata ʻo e afi. Amen. Just to remind you, Satan, that this local fire has been burned, but it's been snatched from the fire. ʻIlo hoʻomou palesiteni. Know your president. Fuʻu potupotuʻi afi. There's a local fire. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ki he fāmili ʻo e fineʻeiki. No, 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 no. Ko e kau ʻotu muʻa kotokotoa ko ē. All those in the front row. Ko e ngaahi fuʻu konga fefie kotoa. Just fire. Ka ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻa Sihova ke mahino ki he ʻuto ʻo Sētane. But the Lord wants Satan to know. Kuo u ʻosi ʻilo ʻe au hoʻo taumuʻa. I already know your purpose. Kuo u ʻosi ʻilo ʻe au hoʻo sio. I know how you look. Kuo u ʻosi ʻilo e meʻa ʻoku ke fakakaukauʻi mai kia nautolu. I know what your thoughts are. Ka ke fakamanatu kiate koe. I want you to remind you. Ko e kau tama ē ko eni. Ko e kau Selusalema eni ia. Neongo ʻenau vela, ka kuo ʻosi hamusi mai nautolu. Hallelujah. Praise the Lord. Mālō e hamusi mai taua. Amen. Praise the Lord. Amen. In verse 3, Veesi ko hono tolu. It speaks of Joshua. Talanoa ʻa Sōsiua. He was clothed with filthy. Kofuaʻaki ia, kofu fakalele. Ko koe ia mo au. That's you and I. Ko hota feʻunga ia. That's where we are. ʻOua naʻa ke haʻu ʻo talamai ko koe ʻoku ke sai. Don't come and say that you are good. ʻE talamai he folofola, ko ʻeta kiʻi māʻoniʻoni, ko e konga holo fakalele ia ʻi he ʻafio mai. Bible says our righteousness is a filthy rag in the sight of God. Talamai he folofola, Sōsiua, naʻe teunga ʻaki ia. Filth. Filthy garments. Kofu fakalele, ʻa e tuʻi ʻo Sōsiua. But this is the best part. Ko e konga mahuʻinga taha ia. Even though he was filthy, Neongo ʻa e tuʻi ʻo e kofu fakalele. Even though you and I are filthy, Neongo ko koe mo au ʻoku tui ʻo e kofu fakalele. But this is the good news. Ka ko e ongoongolelei ē. We are standing before the Lord today. Naʻa ne tuʻu ia ʻi muʻa ʻi he ʻOtua. We're standing before the angel of the Lord. Tuʻu ʻi muʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻāngelo ʻa Sihova. Hallelujah. Amen. And he spoke to those who stood before him. Lea kia nautolu naʻe tutuʻu ʻi hono ʻao. He is saying, Ne pehē. This is what the angel says. Ko e lea eni ʻa e ʻāngelo. This is what the angel says about you and I. Ko e lea eni ʻa e ʻāngelo fekauʻaki mo koe pea mo au. Filthy. No good. ʻIkai ke sai. Thieves. This is what the angel of the Lord says. Ko e lea eni ʻa e ʻāngelo. Remove the filthy garments from him. Vete meiate ia ʻa e ngaahi kofu fakalele. Yes, legally we're supposed to die. ʻIo, ʻi he tuʻunga fakalao, totonu ke tau mate. Yes, legally we have no right to stand. ʻIo, ʻi he tuʻunga fakalao, ʻikai totonu ke tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. But I want to tell you something. Te u tala atu e meʻa ko ē. Listen to what the angel said. Fanongo ki he meʻa naʻe lea ʻa e ʻāngelo. That's the good news for you and I. Ko e ongoongolelei kiate koe pea mo au. This is what will bring true unity. Ko eni te ne ʻomai e faaitaha. This is what will bring true oneness. Ko eni te ne ʻomai e taha, ʻo hoko taha. The angel says, Lea ʻa e ʻāngelo. Remove the filthy garments from him. Vete e kofu fakalele meiate ia. You see the importance of you needing to talk to God. Sio ki he mahuʻinga, mahuʻinga ke lea ki he ʻOtua. Go to God. ʻAlu ki he ʻOtua. Stand before God. Tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Listen to God. Fanongo ki he ʻOtua. He said, "Remove the filthy garments from him." Vete e kofu fakalele meiate ia. And this is what the Lord says to you, you and I. Ko e lea eni ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. This is what the Lord says to Joshua. Talaange ʻe he ʻOtua kia Siosiua. See, I have caused your wickedness to be taken away from you. Vakai, kuó u pule ke toʻo meiate koe ʻa e ngaahi hia kotoa pē. Whatever has happened in your past is a thing of your past. It doesn't exist today because God has justified you. God has said, "Remove the filth, remove the past, remove what he has done, remove everything, because I love him." Talaange ʻe Sihova, toʻo meiate ia, ko e meʻa kotoa pē mei muʻa, toʻo meiate ia, he ko ʻeku ʻofa kiate ia. The Lord said to Joshua, Talaange ʻe Sihova kia Siosiua. Hey, I've caused your wickedness to be taken away from you. Kuó u pule ke toʻo meiate koe ʻa e ngaahi hia kotoa pē. You know, this morning conference, Pongipongi ni konifelenisi. God is faithful to take away every filth from everyone. ʻOtua ke toʻo ʻa e hia kotoa pē heʻetau moʻui. There is nothing that's too difficult for the Lord to remove. ʻIkai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ke ne toʻo. There is nothing that's too hard for God to deal with. ʻIkai ha meʻa ia ʻe ʻikai malava he ʻOtua ke toʻo. There's nothing that's too far-fetched that God cannot go and bring back. ʻIkai ha meʻa ia ʻe lahi ki he ʻOtua ke ne toʻo. Whatever the devil has stolen from your life, ʻA e meʻa naʻe ʻasi ʻe he tēvolo. Whatever the devil has stolen from your family, whatever the devil has stolen from your church, I want you to know I got good news. The Lord is speaking to us. I will do a new thing. It's all gone. ʻOsi kotoa. And the Lord says, not only that I will remove the filth, ʻIkai ngata pē te u toʻo meiate koe ʻa e fakalielia. But I will clothe you with beauty, with rich robes of forgiveness. Te u hanga ʻo fakakofu ʻaki koe ʻa e kofu foʻou, ʻa e kofu ʻo e fakakofu. Ko e kiʻi mahaki e kakai Tonga ko e fie vala foʻou. Always want to wear new clothes. It's a Tongan sickness. Yeah. Pea hoko eni he fonua. Ko e foʻi meʻa he uike ni, ko e fiemaʻu ke ʻasi mai he uike kahaʻu. What if you wore last week, you want to wear it next week? Ko e uike kahaʻu, haʻu foʻi mesi foʻou, ko e tamu. New mesi this week. Ka ke fanongo mai ki he meʻa ʻoku fai ʻe he Laumālie. Listen what the Spirit is doing. I will give you new clothes. Hallelujah. Give it to you. ʻE foaki kiate koe. You don't have to buy it. ʻIkai ke fiemaʻu ke fakatau e kofu. It's not gonna cost you money. ʻIkai ke totongi ha paʻanga ki ai. Cost you petrol. ʻIkai ke totongi ʻalu. I got it right here for you. It's ready for you. Hallelujah. Are you ready to get it? That's the question. Because I have the new clothes ready for you. You know what the clothes is? The clothes of the garment of forgiveness. Kofu ia, kofu ia ʻo e fakamolemole. Garment of forgiveness. Kofu ia ʻo e fakamolemole. And then Zechariah says, Talaange ʻe Sakalaia, "Let put on a turban on his head." Talaange ke tau ʻai ʻa e pale fakasanisani ki hono ʻulu. It shows honor. ʻOku ne fakahā mai kiate kitautolu e fakaʻapaʻapa. It shows respect. Fakahā kiate kitautolu ia e fakaʻapaʻapa. It shows wealth. Fakaikiiki, pea ʻikai ngata ai, ne fakahā mai ko e koloa. In other words, something that wasn't there, God is bringing here. Hallelujah. Meʻa naʻe ʻikai ke ʻi ai, ko e ʻOtua ʻai ai. The thing that the devil had stolen, God is bringing it right back. Meʻa naʻe ʻasi ʻe he tēvolo, ʻoku toe fakafoki mai ia ʻe he ʻOtua. He's putting new clothes. ʻOatu kiate koe e kofu foʻou. Oh, the garment of forgiveness. ʻIo, kofu e fakamolemole. And he will put on a turban. Naʻe ʻomai ke ne ʻai ki ai e pale. It's not just any turban. ʻIkai ko ha pale pē. It's wisdom. Pale. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I don't know about you. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā hoʻo fakakaukau. After the Lord gives you the new garments, the new turban, Hili ia hono ʻave ʻo tokatoka foʻou, ko e pale foʻou ki ho ʻulu. And this is what he says. Ko e meʻa ʻeni ʻoku folofola mai. This is the best part. Ko e konga lelei taha eni. When you take a step for the Lord, Taimi ʻoku ke laka ai maʻa e ʻOtua. Listen to the end of verse 5. Vakai ki he fakaʻosi ʻo e veesi ko hono 5. And the angel of the Lord stood by. Pea ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻe ofi kiate koe. The Lord will send the angel to stand by. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e ʻāngelo ke ofi kiate koe. That he will protect you. Te ne hanga ʻo maluʻi koe. Who is the angel? Ko hai e ʻāngelo? The Holy Spirit. Hallelujah. He will be your comforter. He will be the one to look after you. He will sustain you. He will maintain what no man can maintain. That's the power of what the Lord is doing. As the worship team make their way to the front quickly, quickly. The Spirit of the Lord is in this place. Please be upstanding. Please raise your feet. Hallelujah. If you're ready to remove the filthy garments, if you're ready to let go of what the devil is ready to accuse you of, if you're ready to do something new, this morning, the Spirit of the Lord is speaking to us. Come, receive your new garment. Receive your new turban. Receive your richness in God. Receive your forgiveness. Unu mai, ko e mate. foʻi. Meʻa fio ko e meʻa ke fehangahangai pea mo ia. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai e ongoongolelei kiate koe. ʻOku ʻi heni e ʻOtua ke ne ʻoatu e teunga foʻou pea maʻau. ʻOku ʻi heni e ʻOtua ke ne ʻoatu e tatā fakakalauni foʻou pea maʻau. Ki ho kiʻi fāmili, ki heʻene ui māʻolunga ki hoʻo moʻui, he ko e ʻOtua ia ʻoku fai tokoni. ʻIkai te ne siʻaki koe tokoua tuofefine. ʻIkai te ne tukuange koe ke ke tuēnoa. ʻOku ʻi heni e ʻOtua ke fekauʻaki kiate koe. ʻOku ne ʻafioʻi e loʻimata ʻoku tō. ʻOku ne ʻafioʻi e loto ʻoku liliu ʻi hono ʻao. Pe ʻoku ke ʻi Muʻa ni, pe ʻoku ke ʻi Saione, pe ʻoku ke meʻa mai he ope, ko e ongoongolelei ʻoku ʻoatu pea maʻau. Ko e ʻOtua ʻoku ne angatonu ke fakafetaulaki kiate koe. Tuku ange ki he Tamai ke ne fai ha lotu. ʻAlu ki he taloni ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi heni ia kiate kitautolu. Haleluia, mālō ʻaupito. ʻIkai ke u loto ke fakaʻosi. Mamahi hoku loto ʻaʻaku ia. Mamahi hoku laumālie ʻaʻaku ia. ʻIkai ke ifo ʻeku moʻui ʻaʻaku. Koeʻuhi ko e fatongia e fakaʻofoʻofa ʻo Sīsū. Fakaʻofoʻofa ʻo Sīsū. Ko e fai ni kau ʻa Sīsū kiate koe, ko e loto ke fakamate pē nima, mo tō mau mo loi. Mo e ke ʻilo e meʻa ko. Naʻa ku kamata pē konifelenisi ni ʻa Paula mo Sione Maʻake ʻo Pānepasi. ʻOku ʻi heni ʻa Paula, ʻoku ʻi heni ʻa Pānepasi, ʻoku ʻi heni ʻa Sione Maʻake Lavea, Sione Maʻake Liaki. Kei ui mai pē ʻa Sīsū ia. ʻAve koe. Tau pē mate pē Sione. Ko e iva ko eni ʻoku ke kolahi e tui, naʻa fiemaʻu e tau tau. ʻOku te tatu finu ke ʻi ai haʻu. Te u ʻai pē mini ni ma tau fakaʻosi e matautolu. Ko e tui ʻoku folofola e fuʻu mālohi ia. I can't stand it. Ko e ʻuhinga e tui ʻoku tonu ke ʻi ai ha pole ʻi makehe. ʻOku ʻi ai Sione Maʻake heni, ko e tangata foʻi, ko e tangata liʻaki, tangata ʻikai ke fiemaʻu. ʻOku ʻi ai e tangata ko Paula, ko e tangata ʻoku malanga, ko e tangata ʻoku ne ngāue. ʻOku ʻi ai e tangata ko Pānepasi, ʻoku moʻui fakalelei pē. ʻE ʻo pē, ko e mai. ʻA fakalelei pē. Fēfē ʻoku moʻui ia. ʻE tau e mai mai ʻa e Sione. Ko e loto ke tau tuʻu fitu mo ke ʻi ai e tuʻu fitu. This our days. Ko e ʻaho ʻo e fakalelei moʻoni. Oh, Sipalini, my wife, don't stay there. Haʻu he moʻoni. ia ʻo e ʻofa moʻoni. Taha pē ʻene pele, kae tukuange koeʻuhi ko koe mo au. Tangi ʻa homau loto kiate koe Sīsū. Mau piki maʻu pē ki hoʻo pekia. Mau mate ki māmani, mate ki angahala, mate ki kakano, mate ʻo mau kita ʻEiki. Mau piki pē kiate koe ki hoʻo kolosi. Ko ʻemau lotu ia ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ke mau toe ō pē mo koe. ʻIkai te mau malava meʻa. Ko e ngaahi ʻutu tui fefie naʻe vela. Pea naʻe liʻaki. Pea naʻe sītuʻa māmani. Ka naʻe ʻikai ʻalu mai pē ʻOtua ke toʻo mai mei ai. Tena. Mālō ʻEiki. Folofola kiate kimautolu. Pani ʻa e Laumālie. Ka mahe mai ʻa e meʻa foʻou ke ʻa e ʻaho ni ke langilangi ʻa e ʻAfiona. Mau lotu fakamālō kiate koe. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tau pasipasi kotoa ki he ʻEiki. What a day, what a blessing. Taimi leva ko eni, maʻu pē pā toa, ʻo kātaki mai. Kau ʻasa mo ke mālō tupe mei he, ʻo aʻu mai ki he kau pepa, how blessed. Tau pasipasi kotoa. Tau sio ki he pepa foʻou. Kātaki ʻo, ʻanai, kau maʻu pepa taimi ni, mo mai mo mai. Ka pē ko tau ai. Kau maʻu pepa kātoa. Mātuʻu kuo kātoa heni. ʻO hanga atu, kāinga. What a message. What a spirit. Tuku kātoa mālō ʻo hanga atu. Kau ʻasa, ʻalu atu, ʻasa, ʻalu ki, ʻalu atu ki, ʻo tuʻu taha pē ʻo tuʻu ua. Fē kau ʻasa, fē kau ʻasa, kau ʻasa ʻo ma pila, pila tonga e, ʻalu atu, ka kiu saia ke tupe. Mo suka pila. Unu, unu kātoa, unu e kake ʻo tuʻu ua ia. Unu kātoa ka pila ke. ʻIo taha pē. Ngāue, ngāue, ngāue kātoa. Ngāue ko fima kātoa ke ʻo taha kātoa ke puke hoko atu. Fakalata ko ʻene mou sio kātoa. Ka ke fakavave e meʻa ko eni. ʻAi fakalelei. Kātoa pila sio ʻo taha. Sio Taniela ke fakana ʻo taha. It's good. It's blessed. ʻE hoko atu leva e taimi ni, ʻetau feʻiloaki, ngaahi pepa ʻo tau tā sonu na fanga hiva, tau hoko atu ka, ko e kamata mai e kau faifekau, nau ngaahi mali. Fakafetaʻi mo ʻetau sākalamēniti fai ngāue fakasākalamēniti ʻeni kau Tonga, kau Tonga, kau ʻAmelika. Ia, ue te tau haʻu kātoa ia ʻo toki ki heni, ki Nuʻusilani. Ko ia ko kole moutolu mo kātaki hake. ʻOku ʻikai te fakalaulauloto, kau faifekau kamata ke fakalaulauloto mai mei he, feʻiloaki tau taha mo kinautolu. Toutai taki mai ko e. Ko e faifekau Tonga pē ko ia. Ko e nofo ʻAmelika pē. Ko e kamata mei he kamata faifekau. ʻOsi ia hoko atu e kakai. Feʻiloaki mo e kāinga, greeting mo kinautolu. ʻI ai e niʻihi naʻa tau fakakātoa kinautolu. So just come around here. Praise the Lord. Hallelujah. Don't sit down. Stand up. Hey, don't sit down. Sit down. Hey, you. Come on, go here. Jesus said, "You have power." Lolotonga pē ke fai ʻetau feʻiloaki, kātaki Holy Ghost and Fire District, ʻoku ke tatali kotokotoa mai ʻi he hili ange ʻa e lotu. ʻI ai ʻetau kiʻi polokalama ʻe fakahoko, koeʻuhi ko e efiafi, ko e pō ia ʻo kitautolu. Holy Ghost and Fire, fakataha mo e Undefeated, pea pehē ki he International, kātaki talitali mai, tuku kehe kapau ʻoku ke kau he papi, kātaki talitali mai, ʻi he hili ange ko e feʻiloaki. Kapau ʻoku ke fakaʻamu ke kau he papitaiso, kātaki fetuʻutaki mai leva, faifekau, ʻi he lave mai, mei he faifekau. ʻaupito. Langilangiʻia pē ʻEiki. Kole pē ke nau toki ne mau pepa, ʻo katakata mui mo mau certificate, ko ia Taniela ke tali mai mei ai, ke taʻe fakaʻosi sitapa ʻa e siasi ai, pea ke toki lava atu mo certificate. Mālō ʻaupito ke tāpuni tolo ʻEiki, taimi 6, kamata e 6 Parish ʻi heni, ʻa e efiafi ke tau service fakaʻosi ia, fakaafeʻi mai he kakai, ke tau fanongo fakaʻosi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō. Kātaki Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire, nunu mai ki muʻa ni, nunu mai ki he ʻotu ko ē ʻi loto mālie. Kātaki lululu fakavave pē pea ke nunu mai leva Holy Ghost and fire, undefeated, international. Please make your way forward.